ทุกด้าน โอ้ให้ลุมนะนี่ให้ลุมนะแต่เจ็บนะวันนี้จีมดูเตรียมตัวพอดีนะมันไม่ค่อยแยกแล้วมันเดินกลุ่มๆมันนี่เงี้ยชิบหายเชียร์ใครนะไม่เป็นไรครับสวยครับฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยิงปืนไม่ลดไอ้โอ้โหเฮียที่ยิงปืนไม่กระเด็นนะเฮ้ยหวยละไวสาวหนาวอีจีแปลกๆนะวินนี้เดินมาหม่งกันหมดเลยนะแปลกๆนะวินนี้โอ้ยที่ขยับตัวกันไวมากอ่ะที่รอบนี้คือแบบ2 ทีมไม่ขยับตัวกันไวตลอดใช่ไหมวันนี้มันกินอะไรกันมาวะความมั่นใจแม่งแบบว่าแม่งพีกันแบบขยับตัวกันแบบมั่นใจแต่แบบว่ามันกล้าขยับตัวกันชอบปา10 คนเลยปา10 คนเลยพวกมีเฟดมีเกโคนเวทีมีเฟดเชียร์อยู่ข้างล่างมีเอเจนต์เยอะเว้ยเจ้ากิโมไป7ละโอ้โหซัมติงมาถึงมาชิบหายเลยเลือดไม้1 ตายมีไม้ 2มีไม้ 2อยู่อันนี้เจ้ากิโมมันเหินหาวว่ะอันนี้เจ้ากิโมมันเหินหาวอยู่นะThere's already that mid lurk. His position's noted. I think Paper X are making their way through the woods here. Yeah, cognizant of the threat. Common 1 in 3 chance to convert a clutch situation, but this one feels a little out of reach. Even here, if you find Forsaken or Mind Freak, the lowest funds on Paper X. ไอ้บูธเวลาแพ้เป็นคนที่ชอบจับขาจอถ้ามันจับขาไก่มือมันจะเลอะบ้างไม่รู้เหมือนกันว่ะเฮ้ยลองถามมันโอ้ถ้าคัดดาวบ้านกูเร็วจริงเฮ้ยอ๋อขอบคุณเจสันกับเสียบ้านแล้วกูเจสันยังเฝ้าอยู่วิเคราะห์เกมหน่อยครับเป็นเกมที่ดีครับแล้วผมว่าเป็นเกมที่ดีผมว่าดูแล้วแนวโน้มเติบโตดีครับแบบว่าเล่นได้ทั้งคนเก่งก็เล่นได้คนไม่เก่งก็เล่นได้ครับเป็นมิตรต่อทุกคนครับแบบไม่จำเป็นต้องยิงเกมเก่งแต่กดใช้สกิลก็ได้ครับน่ารักคนซ้ายแต่ก็แบบเป็นเกมที่ดีครับวิเคราะห์เกมผมว่าแล้วเป็นเกมที่ดีแต่แค่แผ่นหน้าไม่ดีเลยเทสซิงเจอร์น้องจริงกระโดดติเหี่ยวหน้านี้สวยได้บอมบีฟรีที่ขึ้นไปยิง1ไม่เป็นไรพูดถึงว่าเล็กมันตีดุเว้ยมันได้บอมฟรีรัวๆเลยอีจีขาตายมันไม่โหดหรอกว่าแต่มันหมายถึงมันไม่โหดครับถ้าเทียบกับเล็กนะถ้าเทียบกับทารอนก็โหดทุกตำแหน่งโดนน้องจัดน้องทำติ่งนะจ๊ะโอ้โหนี่เจ้ากิโมมาลั่นเลยวันนี้สวยแล้วไว้เอ้ยเด็ดลูกเอ้ยสตรีมอ่ะเข้าใจปะโอ้ยเฮีย
to force กูถามจ even ริง deeper ๆเนี่ย into นะ square, slow things เฮ้ down. ย Demon One paying โอ้ no respect. It's แล้ว another ได้ช็อต effort สำ for คัญ me นะ in ใครชนะ big ไม่รู้ adjustment ด้วยเนี่ย on the เฮ้ back of the ย things that Boostio's alluding to. ยินเน็ต Does OIS wanna เฮ้ย give Paper X โอ้ย some time. มึงหลายรอบแล้วนะวันเนี้ยเฮ้ย The D1, he's on a solo mission here, by the way. He กูยังไม่ challenges ทันด่า the ใครเลยเนี่ยเน็ต judge there. Yes. And then JiNG is the second เป็น player ที่ behind that. TW ผมดูช่องมิมิก็เป็นไต้หวันเป็นที่ไต้หวันเนาะ It's going to be maybe an initial อ๋อ stop. ไม่ได้เป็นที่เน็ตมันเป็นที่ Best of the night. TW TW Could encourage. See how he plays this one out. Again, Ethan receiving most of the contact to this, but there is โอ้โห presence ทุ in กตำแหน่ง mid. ของ Paper X wanna เปเปอร์เล็ก take น่า space กลัว here. ทุกคน This will be the round win that actually gets the operator in hand for Team 1 as well. He sees อุ้ยหมาเคลียร์ไม่เจอ เปเปอร์เล็กรู้ว่าเขาเคลียร์ไม่เจอกลับมาตีใหม่แล้วกันนะจ๊ะ อีจีนึกว่าเคลียร์ก็เลยโยก loosened this hold. เล่นยากอะเจอเปเปอร์เล็กอะแม่ง Ethan's drifting ต้องแบบ away. ไปแพ็คหลายๆคนอะแม่งแบบตัว1-1มันแพ้ไง Pretty เปเปอร์เล็กมัน1-1ชนะบ่อยมันเลยเดินกันแบบ as well. I mean, some dangerous players. ครับผม Giorgamo, one of them. First casualty, caught JiNG. Pain Shell denies any space coming directly ไม่ towards the 1-1 site. ชนะ Kind of plays in Demon One ต a อน little, หน้า but ก็ได้ Heaven is the next target of focus for Paper X. ง่วงนอนมากแล้วก็หิวมากแล้วก็ Deep here, Team 1 just chomping at the bit. He wants in. To get involved and he Oh. does, something will fall. Tried to go for the follow-up, but Paper X, as said, will always be ready to fight. ไม่ Giorgamo goes back in ไอ้ again. สายลับโจกิโมมันอะไม่ใช่เมื่อกี้แปลกๆอยู่ They'll take this. They brought it down to a 3v3. Indeed, they've got options here, but Boostio still ทำไมโดดมันเหี่ยวๆไว้โจกิโม rotation Forsaken. Battered and bruised will find the plant. ได้ regardless. ได้อย่างนี้ได้เปเปอร์เล็กเหลือ3ตัวโหดที่มันโหดทุกตัว แต่ EG 3ตัวนี้ไม่ค่อยได้อยู่สบาย Heaven still held. ดีเทคยากด้วยดีเทคเปเปอร์เล็กยาก Oh, the timing on that for Sủi. Mindfreak on the bailout. สวยครับ Finding two, against สวย his ทำไม third. ฟีกลั่นแล้ววะ Paper X don't challenge these บ้าน players ทุก at คน all. เลย They ที่ are เกียจไปที่เล็ก lethal. EG ถ้าดีมอนลั่นไก่คอมอะ2คนลั่นอะโหด What's his signature move? แต่ว่าเอาหยุดไม่อยู่อะแต่ถ้าเปเปอร์เล็ก5 คนเลยใครลั่นก็หยุดไม่อยู่อะ Find Paper X a 4-3 lead here. Beautiful stuff. But I gotta say, I'll come back to the same point. We see this same sort of thing. มันเป็นเหี้ยเหรอมันทำไมมันชอบจับขาจอมันเป็นไรวะ Screens and the satchel from เป็นไรวะมันชอบขับจับขาจอ Are happy to go toe to toe. They don't just want to take a beating. They don't want to sit back and let Paper X execute on them. And whether or not Demon One ไอ้ is เจ้ากิโมเอาไป13ตัวแล้ว it's obviously harder on this side. Yes, and it's such a double-edged sword in my mind. It's like, okay, do we play into what Paper X are doing? We back ourselves in the fight and we take it. We say we were going to very passive, play for retake, Disneyland. but it's not easy, and it looks like EG hitting the brakes. Congratulations, hitting the brakes a little bit here. Just To have that conversation. Yeah, and I think the key thing to note here is coming back to those comfort zones, right? Yeah. Demon One, I think we have seen the peak. ต้องเห็นมันติ้งถือถ้วยนะ Are you able to achieve that versus something, or versus Paper X as a whole? To be honest, ไอ้ outside ทีม of ไปไหนวะ head-to-head, ไม่เห็นหน้าไอ้ทีมเลยวะ again, you talk about that they are. ที่ได้เจอไอ้ just ทีม the นั่งอยู่ masters ข้าง of ๆสาวแล้ว mayhem. กำลัง All five of these นวลเนีย members นี่ of ฉาว Paper โชว์ X เลยนะ are กล้อง just จับไปฉาวโชว์เลยนะ กูพูดเลยนะ especially in solo หวัง situations. ว่าจะมีให้เห็น หวังว่าจะมีให้เห็น We've been doing pretty well at A. Why don't we run it again? Here we go. Waiting for the เล barrier สที่กระโดดไกลสุดใน Paper X ประเทศไทย straight off the rip again. โอ้ย Pacey. ที่มันโดดให้ไวๆขนาดนั้น Straight towards the ramp. ปิดฮอต Something's the one to สอน find ได้ไหม Giorgamo. Over the top of the pit. Instant สวย genius. เปิดบอสได้ สวยมันซื้อด้วยสวยอย่างนี้สวยอย่างนี้จวดอย่างนี้จวดเลยอย่างนี้จวดเลย Tom definitely going to be Uh. feeling the pressure here. They've got past it here, but he's missed. Goff given a second chance at life here. Actually, Paper X are scrambling. They're looking for another option. Now, if they do directly go towards B, you know, they just run that down, they will have one player there. Tucked at the back of the site will be Boostio. Problem is, he's in a fairly risky spot, vulnerable to Heaven. Yeah. Where Mindfreak is, Ethan has to close this gap. No flash to help him yet either. No. The stalls worked well enough. Flash just coming on for Ethan. The flash is going to put Boostio back to the ball here. He's got to be so careful. Can he get played in by Ethan? He's actually got a chance for himself. Tonight Forsaken. It's still a 2v3 and it's still a master. Divide, similar scenes. 40 seconds. Divide's actually got the pit here He's as looking well. at it. มีอันติไป Yeah, ดา he วี wants that. Fair play.
away. It Time to go covers get the all of spike. sight. Cuts off CT. วางให้ได้นะวางให้ได้นะสวย This is a ไป really ไป difficult pit to overcome. เฮ้ยไม่ฟีเขาไม่ได้ในพิษป่ะไม่ฟีเล่นในพิษดิ outside here on ไม่ไปหรอ Barclays. แต่ตัวหนึ่งค่อยไป Can ก็ they ได้ isolate him cleanly, or does he แต่ถ้า decide มัน to เช็ค get ขึ้น back มา in? ชิบ Gonna หาย get one for his troubles. ส He วย can. ตัด Falls ใจดี away เอ into the อ pit, and now คุ้ม the crossfires are going to be horrifically hard to break with limited vision. What can EG do with this? ยาก Ethan อี got จี a ยาก flash. อีนี่ With the ยาก spread here, it's a real question. Actually, Oh my Demon found one. Okay, it's just down to one in the pit. He's diving headfirst into this. Ethan's got him. EG, how did you break through that? I mean, the kill from Team 1 comes too. The most random time here. Like I said, there's a big question mark with this spreading as deep as it does towards CT, whether or not anybody's pushed all the way out. ลงไว้ข้างบนเนี่ยเลย Gets a kill in ส heaven. มอย่างนี้เลย Another beautifully executed retake here from EG. เธอสายครับ Okay, that's the start. มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักอย่างโอ้มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะไม่เข้าใจเลยสักครั้งวะ Yeah, fair enough. I guess Ethan just dives in. มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนโว้ย But again, they have เฮ้ยขอ ไล่ ดู นัก ก่อ หนาน เนี่ย เฮ้ยเจ้าของได้ทวิตเจ้าของทวิตเชียร์เปเปอร์เล็กปะเนี่ย being challenged. เฮ้ยได้ผิดที่กูขอดูก่อนครับอย่าเพิ่งตัดเน็ตผม Bringing out the big green. ยังไม่ได้ผิดที่กูเพราะวะ His ผิด first ที่กู victim อะ is working. เริ่มไม่รู้แล้วเหมือนกันเริ่มไม่แน่ใจแล้วเหมือนกัน Bit of pressure to begin with. They're not going to stop when they say pressure. I think with the early Oh, round that's what- indicators that's here, my- they're that's my- not necessarily expecting Ah, an that's operation, my- so EG to remain very diligent. เฮ้ยตีบอลในดีมอนจริงเหรอวะดีมอนมันโหดเว้ย Giacomo's เชี่ย already เจ้ากิโม crossed มารวมอีกชิบหายแล้ว over. Not been hindered. Forsaken seems so aware of the possibility. But he's They got to be would, really they careful. would, That they would. is a judge on the other side. สวยเจสันโอ้โห God, ที่ระวังไอ้ that เสา snap หนาว breaks his wrist. เฮ้ยเดี๋ยว to เจสัน find แล้วอยากเล่นเมาส์ไว Giacomo. เลยว่ะ It looked เฮ้ย like ease. Down to 14, yes. But now this is the operator. โอ้ไม่ เอ้ย It just came off the angle, Lauren. Okay. Oh, confirmation there now. Coleman Boostio should play this a little safer. As I say that, it's starting to explore towards B main. This could be crucial early information. But look how little of the side มุมไปอีธานเนี่ยใครต้องได้หนึ่งตัว แต่ดูจากถ้าเป็นในอีธานอาจจะได้ You know, the green light to go, the flash, นี่ไงล่ะได้หนึ่งตัว fantastic, put into motion, but something's going to claim that. Demon 1 now, สวย outdone, ครับ something having around here, making up for that little bit of a miss earlier on. 30 seconds Does left. wonders once he got to the site, and the other two players for วาง EG ฟรี just ได้ want ได้ these ได้แบบกัน weapons. แบบกันแบบกันแบบกัน Try and hold on to things. Jorgamo, Ethan, and Demon 1. เอาไปเล่นเกมกันแม่งโหดด้วยเพราะไม่รู้มันจะบุกหรือมันจะกัน This เฟี้ยว round เฟี้ยว opened เฟี้ยว up. ช้อปปิ้งต่อเฟี้ยวอาเจสันพูดแปลกๆนะ I mean, the snap from Forsaken. Oh. was a Bị judge bảo on nó the nghe other bảo side of things, Yeah. by the way. ทำไมเอฟเกอะ He got a shot off. สุดเนาะ Somehow only leaving Yeah, Forsaken yeah. at 14 HP. คมชิบ หรือ หา ว่าย เซฟ พี่ชมพี่นิดก็นิดนึงครับพี่ก็มีช่วงคมบ้างไม่คมบ้างแต่ช่วงนี้พี่คมปกติครับขอบคุณครับ Taking the lead here. เอ็กเทนแข่งตัวไหนครับทีมมันยังอยู่อีกเหรอวะ But เจ้าของ like I said, เจ้าของ it's ตายไปแล้ว crucial เจ้า here ของ that something's Tài vào operated. hấp It's thêm. kind of figured out at the right time. หิว Like ข้าว I เว said, อร์ it's desperately trying to create a little bit of pressure towards A. I mean, you see what the byproduct is. Colin Lucio actually go exploring on B main. โอ้ They're trying to ย force ตี somebody สาม to leak ตี into สี่ mid, ตีห้าโอ้ไม่ก็ create an opportunity elsewhere on the map just by ตื่น showing เก้า a โม little ง bit of โอ้ presence. ไม่ก็ It's difficult then if it's not ไอ้เหี้ย equal สกายเดินเปิด to หรือว่ามันถึงยุคที่กูสกายต้องไปเดินเปิดวะ any utility to โอ้โห garner some information or Whoa, even set what? something in motion with a flash. หัว แค่ หั ไหน ว เปิ เล ด ย ก็ได้นะ Let me see if there's a play เชี่ย on เอ้ย that ult here. ในไทยมันจีมีบอกว่าน้องจริงอะน้องเจสันเกิดขึ้นมาไอ้เหี้ยหรือมันจะเกิดขึ้นมาตอน Not fully แก่แล้ววะ stabilized, but in a far better spot มัน for จะมีป่าวะในไทยอะ Paper ที่เป็นน้องจริงอะน้องเจสันอะแบบพอๆกับ start น้องจริง carving น้องเจ away สั at น this. อะ You can see maybe they're aware of the intent here. Paper X waiting this out, not falling foul to any of it. The flash is going to catch and should give away the game. โอ้ Jordan โอ้โอ้โอ้ย ไม่เป็นไรครับ3-3นี่ปืนเราดีกว่า Oh my god. Something. But now it's down to Ethan and Demon 1. Sheriff and a classic and a flash to play in, and that's about บ้า it. นะ Demon บ้า 1 นะ something gonna be บ้านะ jumped something on. โอ้ สวยสวยไอ้เอาละครับ Finally ได้ชนะ put ได้ to วิน bed. But that was far too เชื่อ dangerous. คิดปืนเจ้ากิโมมันแรงนะวันนี้ I kind of want to see every single kill that just happened there from EG. ไอ้ดาวไวมีพัดลมตัวจิ๋ว Jordan เลยน่ารักว่ะ classic Demon เฮ้ย 1 เอาพัดลมมาเป่ามือบ้างอะ out of his I backside. love the apparently to tip. get something in midair. เฮ้ยเจสันแปลกๆแล้วโอ้ไอ้จริงซวยอะแต่ไอ้เจสันแล้วแปล What กๆอยู่ is this though? Whoa. What? แม่งกระโดดการ์ดแต่งนั้นเลยเหรอวะ But it's still around for Paper X. All of these I feel are going to be like this, right? Such violent delights when we watch, but
Paper X ดู have เกมมึง เขาเชียร์อยู่ในโบสถ์เลย space on the board here. 6 rounds to their favor to the 4 of EG. เห็นแขนใหญ่ๆแลบอีกทีดิโดนนะแลบอีกทีตายนะแลบดิแลบตายนะ all the way through. ไอคอมรู้ไอคอมเห็น You better be careful. Well, just on that point, though, you're saying you're expecting this, but for Paper X, this is sustainable, right? For EG, is it? That's the question. Can they สวยครับ really เล่น commit ฉลาด to เล่น this รอบ sort คอบ of เล่นร play อบคอบส style? วยเล่นรอบคอบสวยเจสันแปดซ้ำด้วยเล่นรอบคอบมากสวยครับ A Paper X style เนียน series. เนียนแล้วไม่ละไม Certainly is. สวยไปตีบอมใส่รับบูติโอสวยสวยสวย Might go through. A little bit of a scrap over Ủa, towards Buteo con Aiden. đeo, Buteo con đeo. Four players here. You got Forsaken commanding the attention of 4, and this Boostio's now had the Đảo steps. một. Boostio, he's calling for Đuổi mấy, support, đuổi he's mấy. calling for help. Can he slow down the roll? He's trying Hài to. lắm. All that utility he's investing is just trying to buy seconds. อุ้ยไปเล็กมันคอกันโหดจังวะ They're backing away. No Anh- way. โยกเลยเหรอ I mean, how much space is Forsaken? Kia đuổi getting? Ethan mà 36 lại- HP. Ui, man Ethan, một. does he slip back onto elbow? He's spotted. But the flash, he's turned it, but he's still giving ไป away. เฮ้ย โอ้โหไม่เคยคิดว่าไอ้เจสันจะแพ้อีธานผมพูดเลย ดูก็รู้ว่าเจสันไม่ได้แน่นอนอ่ะ 100% อะ seconds. Jorgamo is here with a ไอ้อีธาน showstopper. มันเก่งด้วยแต่แค่มันยิงวัดแพ้ทุกคนเลย Forsaken, ไม่งคือผม yes, นะชัด has อะ the ยิง side, วัด but กับ he's ใคร got ก็ to แพ้ look at the space that Jorgamo's taking. This is going to be so deadly. He's ready to just satchel here. Here it comes. It's all about timing. Busio's Ai taking chính away quá. something Thật there đau on the húm á. side. Ai chính, thật Jorgamo đau húm. sends it. Posted doesn't get it, but he does take down Mind Freak. Ui, Great ôi, trade chết from rồi, đau Dubai. Now maybe they can plant. This has been once again a mental round, but a 3v2. Demon 1 and Bustio. Bustio still making his way over, but Ui, Demon sao 1 bị ngỏ? hasn't left him Ồ, for the xiê. double swing. ไอ้เหี้ยมีแต่เขาโหกันไอ้เหี้ยนี่ไม่ออกมาเอากันเลยอ่ะ โอ้ my ไอ้อีธานมันเก่ง god ไอ้อีธานมันสไตล์แบบ Sort of thing ซัพ when I พอร์ talk ตอะ about มันซัพพอร์ตเป็นเล็กมัน sustainability. สไตล์แบบ Can EG เก็ตซี่ constantly come up วาง with ปุ๊บ จริงๆเล็กมันคอสดเหรอ ไม่ flight? โอ้เหี้ยไม่นั้นออกมายิงอย่างเดียวโอ้ย โยกแล้วกลับมาได้แล้วทุกคนมันก็แบบ Individuals on EG to แบบมัน make ตี the ไม่ได้ right พอดีอะแล้วเจ decisions. สันเลยเขาโยกอะมันก็โยกกันแบบมัน Perfect คอกัน example, ดีอะผม Jorgamo ว่า there มัน with เล่ the นแบบ showstopper. มันเล่นเกมสด What กัน do ส you วยนะ choose? เป็นเล็กอะ There is แผน no ก็ clear ก็ดี choice แต่ for แบบว่า Sophie's มันเน้น choice. แต่ผมรู้สึกว่าเป็นเกมสดมากกว่ามันแนว We're แบบ looking at the สด Seekers ๆอะ being รู้ there ใจ for กันมากกว่า Forsaken. แต่ละ That คน could be right off the rip. แผนมันดูไม่ตายตัวแล้วแผนเปเล็กมันเล่นอยู่ไม่กี่แผนแต่มันแบบดิฟกันจากแผนตรงนั้นเล่นกันแบบดิฟจากนั้นมีรัด A รัด B รัด A รัด B ไม่เห็นมันขึ้นเมลสักวินเลยวะผมไม่เห็นเบลเล็กขึ้นเมลเลยแม่งตีอยู่ B เมนกับ A เมนแล้วก็ A แรมตีอยู่3ทีมิดมันยังไม่เดินเลยมั้งนะ มันยังไม่เดินมิดสักวินเลยวะ Jorgamo nearly catching with the spam as well. โอ้ยแม่ง A Not 4 much แล้ว foul วะ just yet. Paper X getting themselves ramp control. EG still in นี่คอม control of เงีย the บๆนะ site วันนี้ itself. บอสคอมเงียบ End ๆดี device ละ set up to try and catch an over peak elsewhere, something alongside him in mid. Paper X have been given access to vents actually, so a very easy opportunity here to regroup. เจสันเป้าเหรอเป้าริมฝีปากวะ Waiting for someone to play into this. นี่ไม่ได้บอกไม่ตีมิดแม่งตีมิดเลยเฮ้ยกูไม่เป็นนักวิเคราะห์เกมไม่ได้จริง Jorgamo yet to adjust. The flash might send him towards it. It's going to connect for Com. ทายทางไหนแม่งออกตรงข้ามหมด Towards the site allows Bushi to get the play in, but it's Forsaken. Breaks in like a thief in the night. Paper ไม่ X. สู้เลย So ว่ะ clean on these side takes. Plant's going to come through in EG. The last 3 were a mile away. Yes, Jorgamo got there, but he's got his work cut out. จริง มาตีไอ้ดอกไหมครับ จริงไป ได้ จริง ครับได้ JiNG still looking to get น้อง aggressive. จริงน้องจริง Is perfect. Jorgamo finds it, but he's shut down by Forsaken. And Mind Freak's timing is just gorgeous. อ่ะจริงตาย 8 ไปสิเอาให้ Paper X on this นี่ใส่ลา half. บูติโอ 4 for มัน EG. สู้ยากสปีดอะสู้ยากไอ้ส A ปีด little bit of เล็กมัน comfort. โหแล้วมีด่านบายกับด่านบายกับสปีดมันคือบ้านเกิดเป็นเล็กอะ The opening here on split. สู้เป็นเล็กยากก Like I ว่า said, there was resistance shown here by EG, showing Chưa, that lấy they're quân happy hủa, to giờ go thấy nhìn toe cái to sự toe. But like I said, once Paper X get a Để feel sẵn, for sao it, a kêu bên read nhiều of càng the đi game, hà. how these rounds are playing out. Đẹp In this sort of quá. play style, that's where you Đẹp expect them quá. to excel. แต่เราอ่ะ 8-4 บุกได้ 8 คุ้มเลย ที่เชื่ออยู่ข้างบนนั่น Thank you very much, guys. What a start it is already to this grand finals. Paper X, they're leading at the half. But let's Yeah. look at the Con người Verizon ấy. high-speed moment here from What a- Demon 1. Mimi, we knew this matchup is going to be high speed, and we got a treat to kick us off. Yeah, we did. แบบแรกน่าจะเป็นงานง่ายของทางเปเปอร์ลุก Double duelist comp. It's a good idea. It's a lot more comfortable Ted for ไป them. นั่งพูด And อ they ยู่ใน showed งา this น early อยู่ on with some of these flood งานรับสัป retakes. ดาห์ This round was entirely JiNG and Demon 1 working together to win things out on the retake. We saw throughout the half how
strong these two players โอ้ย were. ดีมอนวันคือตั้ง Really เป้า was just these แล้วใครพีค heroic ใส่เป้า moments แม่ง that ไม่ were มีใครยิ winning ง rounds มัน for ยิง EG. ตายหมด Yeah, ไม่ and มีใคร this ยิงมันได้ brought them at 3 rounds. Mimi out of their 4. It was 3-3. The only other round they got was that Viper's pit round where I think they got a little bit fortunate to win that 2-on-2, Seth. Yeah, Mindfreak trying to get around the pillar, but the timing comes in. Demon โอ้ย One เป้ามันไม่ขยับ จบเร็ว สโลว์มา จะ เป้าน อน ไม่ แล้ว มาอยู่ speed moment is Nong just JiNG. time on Jogamo's showstoppers because the Kai hit these so rapidly, 2 within the first 6 rounds. This was an incredible one for them, but it started getting away from them. Last time they played against each other, they did play Fracture. Last time they played against each other on Split, it was an 8-4 half for the side of EG on the defending half. They started off really strongly. This แต่ time, ไอ้ not ดี so มอน much. ดีกว่าแต่ Yeah, and I think อัพ it's ติงผมว่าประโยช especially น์ impressive ตอน because นี้ I don't feel like the Star Duelist players for Paper X have had nearly as impressive a start to this game. They tend to take a little bit of time to warm up, especially for something. I know there were great moments in that ถ้า half. น้องจริงได้ It ทั้ง was โลก more จะเอาลูก impressive to see with the Paper X second Together. hit finding success, and as well as that, in these late rounds, the clutches that continue to be excellent from Mindfreak. Well, Paper X, they have the momentum here, but let's กี้ see บอก what รูทติ้งแม่ง things ฮิตอยู่ are นะ going to unfold ใช้ as กัน we ทุกคนจริ switch. ง Haas back to you, Pansy and Hypok. รอวันที่น้องจริงได้ This is a fantastic start for Paper X. They've แชม done ป์โลก the แล้ว best ค่อยล part. ง Got that first ผมอยากเป็นเล็กเลยเป็นเล็ก under the แต่ว่า belt. เซาวินทำก็โอเคป่าววะ Rounds is near on a streak. There was a couple that offset it for EG. เฮ้ยเร็วนี้แต่รับคอมเหรอ EG were in the fight. เฮ้ยวันนี้แต่รับคอมปะเนี่ย Right, do they have the ability to continue at ไอ้ this เหี้ย pace? ปวด ไอ้จอกี่โมงมันเอาให้สุดก่อนนะ Definitely not. No matter how proactive they like to get on the defense. เดี๋ยวเป็นเล็กรู้แต่แตกบีที่เป็นเล็กมันอ่านขาดจังวะไอ้เหี้ย Stacked up. As 4 into B main, it's just calm disconnected here. No surprises. มันเป็นเด็กที่แบบเหมือนเด็กเกรียนที่เล่นเกมไม่ได้เด็กเกมเป็นเด็กที่แบบเล่นวอลเลนเยอะแล้วจนแบบมันอ่านกันแบบคือจริง5 คนเป็นเล็กมันอ่านเกมกันได้หมดละ5 คนอะแบบว่ามันเล่นเยอะนี่แต่มันเล่นกันเยอะไม่อ่านกันแบบ Big start for EG there. No chance มันอ่านเกมกันหมดเลย still above a minute. Did spot multiple though. Problem being, ตายยังไม่โยก still holding on to utility here for a contact play in B. เดี๋ยวเราเจอ3ไปเลย Well, the timing is อุ้ยทำมิ่งไอ้เหี้ย devastating. That's heartbreak. Oh my god. โอ้ EG. ทำมิ่ง You couldn't ask for a better beginning. Forsaken could maybe do Nó some chế tản damage. So vô. a good flash, and he tries to look his next step towards the other side of pillar. Catch someone on the push up, and he's trying to do damage, but it's just not landing. EG swarm the site. They should have enough for a plant here. Is Divine looking to maybe get a little ahead of that? No. Does he want the smoke? Yes, he does, and it doesn't อ่า matter. วิ่ง EG ออกไป with a pistol under the belt here. Get themselves a chance to close that scoreline up. ได้ยังไงเดี๋ยว There's a couple of ไม่เป็นไร heartbreaking ทีมชนะพกแต่มันแพ้นี่มันแพ้เอ้ยไม่มันชนะว่ะ deciding this. The overstep here from something dash popped, obviously no chance to retreat from that, but Mindfreak just slipping into Astral form at เห็นตัวเขียนกิลตี้บ่อยอันนี้มันได้มีน้ำตาลนะคุณนุ้งนิ้งเจ้าโมบินดูเยอะกว่าจากวิเลยแต่คน EG 50% pounce on the opportunity. A pistol round on the board here. พี่ใครคมสุดถ้าถามว่าใครคมสุดอะถ้าแบบโอเวอร์ออลอะผมให้จริง แต่ถ้าแบบแนวตั้งเป้าวางเป้าอะแบบว่าถ้ามีเป้าเคลื่อนที่อะแล้วแบบตั้งเป้ารออะแล้วยิงอะไอให้ดีมอน And a pace change for EG after a very slow, meticulous start to the pistol. They've shifted gear a little, looking to ก็อยู่ try ให้เจสันดูไว้ test ให้เจ or สั at นดู least posture towards ถ้า mid. เหลือออถ้าว่าใคร Taken เก่งสุดอะ over แบบ towards เก่งแบบรวมๆอะ top ผมให้ side เจ of สัน Victor. โอ้ โอ้ ยเหี้ย ไหนอะโอ้ โอ้ยโค Inhuman. I don't know what this man is made of. It's just ridiculous to watch him in certain เชื่อ situations. ถึงมันจะอีโคแต่มันก็น่าประทับใจนะเว้ย I don't care. Who cares? It's so clean. เออ This I was don't the care, it's game so of the title clean. of the new King of Hell, and you might be seeing it กู again. ไม่สนเพราะมันสะอาด Guy's aim is off the charts. Come, gonna find something. A mind freak. Well, he's in spawn, so that's quite a ways away. Looking to potentially get the plant. Yeah, going to be building up the showstopper again with the plant coming through here. Just still being careful in case there was someone waiting behind those screens. But โอ้โหไอคอม all too aware. โอ้ They don't get to flank ไอ the คอม flanker. มึงเป็นคนยังไงวะมึงหันกลับมาเช็คที่เบสอะเฮ้ยมึงเป็นคนยังไงวะกูถามตรงๆวะ Moving forward, and Demon 1 warming up. โอ้ยตัวนี้ตัวแรกโหดสัตว์ Just filthy. เหี้ยตัวแรกแม่งฟิกแบบ Real talent. ไอ้เหี้ย Yeah, same. Brings the scoreline within 2 now. โอ้โหสกอร์บอร์ด EG 666ตอง6ไปเลยจ้า Good opportunity here in the bonus as well. It's well fleshed out. ไอ้เหี้ยวันนี้เราส่งสายลับเข้าทีม EG เยอะเลยวะผมว่าผมส่งไปคนเดียวนะวันนี้เราส่งไป3เลยเหรอ Right off the rip.
towards ramp. He does have Ethan not too far away, but look at the spike and look at the player on the other side. It's going to be something. Look at split mid here. They aren't actively playing towards fence. It's on something's shoulders. Oh, His shoulders. It's โอ้สวย perfection. ตัวมัน Demon one in the upgrade. I don't know if it is in his hand. โอ้ From him right back at you. ได้2-3ไม่เป็นไร Still a player down. It's a 2v3. This is not easy. ได้ยิน no dad ได้ยิน no dad Finding space on the other side of things. อีธานมาฮิวไม่เป็นไร Still ยิง kept หัว in check by Forsaken Gifted on Im. a side. ไอ้ดีมอนนี่คือแบบพระเจ้าประทานพรให้จริงอ่ะให้เลือกยิงแม่นอ่ะ For the heal regardless. แต่นรกก็ประทานพรให้เหมือนกันให้ความปากแซบไปด้วยจริงๆก็ดีครับสวรรค์ให้1นรกให้1ก็ถึงก็เจ้ากันไป Demon one kill. We'll have the blade storm here, but perfect time. สวรรค์ก็ประทานมาให้ผมเหมือนกันไม่ใช่ความแม่นแต่เป็นความฮา Oh yeah. สวยสวย Don't keep Demon beaking one's, him. Demon one's got knives. And ไอ้ three อีจี kills. And 3 ทำไม kills. เจ็ตมันไม่ได้เปิดหรือว่ามันเป็นตัวอื่นเดินเปิด Round 15, Lauren. 35 seconds. Are you kidding me on this He's one? been heating up to this the last 60 seconds or so. Feels like fate, but again, it's Devi, it's JiNG. Come on. Surely not. 25 seconds. He's not being entertained. He's อุ้ย not ถ้ามัน being คันมัน given เอ็ดนะ these เนี่ย fights. ไม่หรอก He's ไม่หรอก gonna ไม่หรอก have to ไม่หรอก fight for them. เดี๋ยวเขาบอกมาเจอจริงๆก็เดี๋ยวจริงพีกจริงพีกแล้ว Right. โอ้ Yes, my yes, god yes. VaporX weather the storm here. And leave Demon one out to sea. 6-9. VaporX picking back. ไม่เดินต่อให้ด้วยไอ้เหี้ยเดินแยกล่าเลย จับเมาส์แบบเกือบทั้งมือเลยนะ See how things. Actually, yeah, JiNG forfeiting shield or something. น้องจริงน้อง On the way to น้องจริง Forsaken rifle in hand. ผมไปดูไมค์คนที่เล่นเอมแลบได้เยอะที่สุดอะที่แบบชนะงานแข่งเอมแลบอะแม่งเล่นจีโปแบบเสียบสายอะจีโปซุปเปอร์ไลท์แต่แบบเสียบสายเล่น Online for him. EG maybe looking to pop once again towards ramps. เฮ้ยจอกิโม Careful, you can see a little bit of a ไอ้ยี่ space จอกิโม there. โดด Demon one caught a pixel out of place, but no. VaporX โอ้ keep โหไอ้ themselves เหี้ย safe. เฮ้ย They จอ look กิโม deeper towards heaven. They allow the แม่ง access จอ to กิโม slow หรือ down. ฟ็อกแซด They ดู fight น่า back. โดดไปแค่ไอ้เหี้ย That spike ยังไม่โดดโคตรฟ็อกแซดเลยว่ะ able to swing towards ramp, so it's going to be common, maybe Boostio to deal with the pressure unless they get ahead of this. No one's ทำไม checking. พี่เจสันว่า No one น has วด checked เดี๋ยว this 'cause they can just go. เอาบูจิโอปล่อยไปยิงเพื่อน JiNG, but maybe not. ชิบหายบูจิโอ They've slipped through the net, and it's going to be โอ้ dead. ชิบหายพี่เกโครู้สึกผิดริบเทโอเคคุ้มแลกกับอีธานคุ้มแลกกับสารบอีธาน Gets him up to 8 with เฮ้ย two ฟ้องมือ in เฉย this ไปเล็กไอ round. สัตว์คุ้ม And เฮีย at แล้ว 3, something divine. ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรละลักกี้ สวยได้บูจิโอ อ้าวเฮียอยู่บูจิโอมาเก่งเฉยเลยอ้าวมันมาเวเก่งเฉยเลยวะเมื่อกี้ยังฮาอยู่เลย เออ มึงเหยียบใครกันแน่ It's another round that's just decided. ทำไมถึงเรียกน้องจริงว่าน้องไหนเรียกเจสันว่าเจสันห้วน Forsaken's holding backside towards spawn. ๆเพราะ I think มันคือเด็กเฮียกับเด็กดีครับ ผมก็เลยเรียกตามนั้น แต่หลังๆไอ้จริงกูเริ่มหลังๆน้องจริงก็เริ่มเป็นไอ้จริงแล้วหลังๆนะหลังๆกูเริ่มไอ้จริงแล้วเหมือนกันหลังๆก็เริ่มเด็กเฮียแล้วตอนแรกมันเด็กเฮียคนเดียวนี้เริ่มเด็กเฮีย2ละไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันเหมือนกันไอ้จริงหลังๆนี่เริ่มละอาการเริ่มออกแล้วไอ้สัตว์ตอนแรกมีน้องไอ้เจตอนแรกไอ้เจสันผมก็เรียกน้องเจสันแล้วก็เป็นไอเจสันแล้วก็เฮียเจสันแล้วมันก็อัปเกรดไปเรื่อย ได้น้องเขาโตเป็นหนุ่มอะไรบ้างสิให้แต่เรียบร้อยตลอดเวลา ๆเฮ้ยคุยกับใครอะไอ้พอตเตอร์คุยกับใครคุยไม่ได้ใช่หรอพอตเตอร์คุยกับกูมารไปดิไอ้พอตเตอร์เลี้ยงกูมารไปเนี่ยพอตเตอร์คุยกับใครวะ This is what they love to do. ที่เป็นโค้ชน่าจะเครียดวะ เป็นชนีนำพาผู้ชายไปชิงแชมป์โลกเหยียบแพ้เว้ยเห็นหน้าหัวมอนเตอร์ โอ้ยน่าเเลย And heaven the exchange. What won't catch? JiNG actually trying to get ahead of the curve here. Might even catch. เหม็นอย่างงี้เหม็นเลยอย่างงี้เหม็นเลย Massive. เขาต้องเจอความจริง Gonna read into this. โอ้ยแล้วกี่โมงให้เกมมันดึงเกมให้เพื่อนเดี๋ยวโอ้ยแล้วเจสุดท้ายมีคนฮิวเช่นหวานก็ตายหานะI mean, they're trying to make it work on very little in this regard. JiNG gonna back away. But it's stalled out EG. One kill from the show. อุ้ยบอมถูกด้วยมามิดวอล Set up here, สวยพีกมั่วนะพีกมั่วโยกเปเบเล็กโยกต่อเปเบเล็กมันหาข้าวไว้โยกนี้มันโยกเปเบเล็กมันโยกทันอยู่แล้ว
โยกไต่เล็กมันก็โยกไต่อะดูดิมันโยกมาแล้วเล็ก Close proximity here. Paybreaks they're rotating ahead of this, Lauren. Yeah, they're matching him step by step. You're not going to get an easy fight. เล็กมันโยกจริงทีมโซนบ้านเราโยกไวทุกทีม He's got to be. Yeah, he doesn't have อ๋อ the It's going to reveal their presence towards heaven. Demon 1 turns around, takes him down. ไม่นะ And out of the fall. เฮ้ย จริงจริง อาบน้ำทำไมอะไม่บล็อกอาบน้ำเฮ้ยเฮียบล็อกพออุ้ยเมื่อกี้อันติไม่โดนอาบน้ำเราไวคัทนะเนี่ยวันดอกหัวตัด Waiting towards that drop, there's already a player. อ้าว 5 bullets in it. Has to reload. โอ้โหมันรอเทรดแล้ว Call to attention. ดิมอนพิกหน่อยเปล่าดิมอนพิกหน่อยเปล่าอ๋อไปกะเฮีย Divine out. เฮียเดี๋ยวรอเทรดเฮีย ยากมาก He's got to give it a go, and it's come. อุ้ยดีมอนมันอันติหลบไอ้น้องจริงได้ their way through that round. Mike again, that was a little on the back of Demon 1. Those back and forth rotations. อันติเลสมันผมก็ยิงใครไม่ตายเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่กูตายเพราะอันติเลสโคตรบ่อย The presence of mind here as well when งงว่ะ the clock's running this โอ้โห low. ดูเมาส์ดิดูมาขยับเมาส์ดิ To find ไอ้เหี้ยเลือดแม่งขึ้นแขนเลยอ่ะ hits the updraft. ไอ้เหี้ยดีมอนก็เลือดแขนมันขึ้นเลยมันเล่นเมาส์ช้าจัดอ่ะ These rounds are just ridiculous. I have to imagine Potter is absolutely ความลับคือต้องมีกล้ามวะ Because all the structure, all the discipline that you brought to this team now, you have to throw the rule book out the window. ไม่เป็นไรครับ I feel like ตึงสนุก This map may not be a แต่มันมา gimme, ตึง but ได้ it's ไงวะ going to be one of those where you've got to know this was going to come out, right? You know the ดู future มัน was สะบัด going to เมาส์ look like this. That last composition, the chamber wasn't looking good. It ใช้คอม wasn't ยิ้ม working. ไอ้นี่ให้คอมยิ้ม The พี่ดีมอนเขาแบกวันนี้ยิ้มเลยดิมึง So they've gone for a risk, right? เพราะว่าวาน High กู risk เพิ่งแบก and พวกมึงไป potentially a high คิดในใจ reward. เฉย Rolling it back, I don't know how much time they've had playing this comp as of late. So again, you look to it and you think, okay, you roll the dice, and for now your big hitters, well they're hitting. หน้ามาอีฐาน Demon ปะเนี่ย Demon 1. พอตเตอร์เคยแข่งเกมอะไรมาก่อนที่ผมก็ไม่ได้คุ้นๆว่า The scoreline คุ้นๆว่าพอตเตอร์เคยแข่งเกมอื่นที่ไม่ใช่วาโลมาก่อนปะคุ้นๆปะถ้าจำไม่ผิดนะ they have some big ults to เหมือน play ถ้าจำไม่ผิด with. คือวอเตอร์ได้วาโลแรนต์ไม่เก่งอะถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้ Could be a very deadly round. ควิดดิดไปเฮนแฮร์รี่พอตเตอร์เอ้ยตลกเหรอเอาสาระช่องนี้ไม่เอาสาระช่องนี้ใครพูดจาเลอะเทอะโดนแบนด้วยช่องนี้เอาสาระล้วนครับโทษทีนะ ช่องนี้ช่องจริงจังครับ เอพอตเตอร์ไงเฮ้ยมึงตลกอะไรกันวะเขาถามจริงจังมึงก็ตอบเขาดีๆดีใช่พวกมึงโอ้ไม่ชอบเลยพูดไปเรื่อยไร้สาระว่ะโตแล้วเฮียจริงจังหน่อยน้องโตเป็นควายเลยตูดไม่ถึงแล้วใช่พวกไม่มีสาระเท่าไหร่ โอ้ my god มาแล้วดานวินนำวินจะคัมแบ็กเริ่มมาแล้วเอางี้ดิวะอดใจไม่ไหวมันอดใจไม่ไหวเว้ยยิงเช็คหน่อยเกมมันได้สนุกเอางี้ดิวะแพ้ละอีจีผมว่าแพ้ละมีสิทธิ์แพ้ละไอดีบอลมันกดอย่างนี้ทีไรเกิดมันแพ้ทุกทีเอาเว้ยคนเรามันนิสัยเปลี่ยนไปไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนไปโดยวันเปลี่ยนไปไม่ได้หรอกตั้งแต่วินแรกแล้วเกิดมาอยากยิงแต่วินแรกแล้วแต่เขาอยู่บีหมดนะ The big swing factor may be Divide here, but look who's waiting. โอ้ The trade. But now timing is everything. อย่ามุมแม่งไม่อยู่กระตึกนึงไม่ยังไปหายืนได้เหรอวะ Any more ways to cause problems? Something wants to. The spray, the shot in the dark, but it's Busio to find JiNG, and it's all on something. ไอ้ลำตีเคยคัดได้นะ1-4อ่ะลำตีเคยคัดได้นะ Ethan to the left, 3 to the right. He's got the burst. Left towards heaven. Tries to snap back around. 7 HP ain't enough. EG ให้ไมค์ฟีโหดด้วยแหละ จะไม่ให้ไมค์ฟิกโคตรนะแต่ไมค์ฟิกมันกระโดดไกลไปด้วยแหละคนเล่นบีโคตรเหนื่อยอย่างเนี้ยแต่สปีดถ้าเล่นเป็นโอเมเลียตามไม่ต้องทำได้แค่นั้นนั่งกระโดดแล้วแม่งก็ต้องวิ่งหนีแม่งเหนื่อยสัสแล้วโดนเขาแง้มกันไม่หยุดจะให้โหดแต่ช็อตนี้โหดโอ้อดใจไม่ไหวถ้ากูอยู่เป็นเล็กกูไม่กล้ายิงว่าวหน้าโคตรโดดตุ๊กตาคนแบวเลย ไปเจออเล็กมองอยู่อะนั่นรู้สึกแย่สัสอะว่าแล้วแม่งยิงกันแม่นถ้าแม่งยิงว่าวแม่งก็โดนอเล็กตบหน้ามาคงคิดว่ากูคงเป็นเหมือนโต๊ะอันนั้นโต๊ะที่อเล็กนั่งอยู่ไม่อยากมีชะตากรรมเดียวกับโต๊ะอเล็กเลยตั้งใจยิงแล้วกัน
อุ้ยโดนไอคอมโดน ซินนามอนโต A decisive start. Half the maps won out by Paperex, and then winning out towards middle. Couldn't quite outdo Demon สวย One. สวยได้สอง That was only a stinger, but fantastic work considering what they brought into this round. อุ้ยตำติงในตำแหน่งสวยด้วยไอ้บูติโอโดนอยู่แล้วไอ้บูติโอไงก็โดน Walking back into the blade storm. Something caught sleeping. ครับไม่พูดแล้วครับขอโทษครับให้พูดแล้วครับให้พูดแล้วครับโทษครับไม่ต้องตัดเน็ตผมครับเดี๋ยวไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วขอโทษครับให้พูดแล้วครับไม่พูดแล้วขอดูหน่อยไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้วขอดูหน่อยไม่พูดแล้วครับไม่พูดแล้ว Look at the weaponry. It's ขอดูหน่อยครับผม Forsaken who's the big player in this. Yes, the pain shell could be pivotal. Yes, all of the blast packs could do well, and they have. Forsaken makes the most of it. Boosting on the trade, but still. It's a 2v2, and JiNG's got himself on the site. And caution being. น่าจะหายิงอย่างเดียวอ๋อ He's down on 4. Hemorrhage. He's been deleted by Demon One, and now Mind Freak. พูดเงียบๆแล้ว Possibility, yes, in the HP. But the timing's everything. แม่ง W Gaming จริงๆไม่รอเลยเลยไม่รอเพื่อนไม่รอเฮียอะไรเลย It's not worked. ยิงอย่างเดียว Oh, it's gone away. 10 HP. 28 in total for EG. This is ได้แล้วเนี่ย couldn't quite connect on either of โอ้ them. โหพอเทศ ได้ Gap now. Boostio's got โอ้ยเฮีย อ้าวไม่พีกดีมอนไม่พีกเบ็ดเพื่อน the temptation. 5 HP on one side, 18 on the other. ใครคลิกไวกว่า โอ้ฮะ อดใจไม่ไหวแดดใส่แม่งเลยสัตว์ Double digits lead. อดใจไม่ไหวขอสักหน่อย He doesn't care. ยี่หน้าให้ดีมอนไม่โคตรตัวร้ายเลยว่ะหน้าตาแม่งแบบ On an absolute show in the second half. Just one round. ยี่หน้าตาฝั่งอะไรแบบพูดถึงแบบหน้าอีจีแบบโง่เฮงแต่ละคนแบบตัวร้ายสัตว์อะ Such a huge ยี่ตัวโกงในหนัง disadvantage. สัตว์อะยี่หน้าของฝั่งเว็บเล็กโง่เฮงแต่ละคนแม่งแบบซุปเปอร์ฮีโร่เฮี้ย And I'll change up a little bit. I was talking about it being concerning โอ้ in terms ย of มันอีโคทำได้โอ้โหแล้วครับ sustainability. พี่อเล็ก EG are going to be brimming with confidence at winning some of these rounds, Lauren. This was never meant to be the map they started out. โอ้ยเฮีย Demon One. เฮีย เอาดีมอนก่อนได้ป่ะเอาดีมอนก่อนเลย โอ้ my เอาไม่ออกเกม god ไปก่อนเลย Off เฮีย the rip. มัน That มั่น takes ใจแล้ว away Forsaken. It opens up all those possibilities. นอนแล้วกูง่วง Just going to put the showstopper in towards heaven, secure. A second for the plot. Yeah, Demon and And it's on Fade. the floor from Paperex to try and bring this in. That operator not having a chance to rattle off even a shot. Paperex have to get a move on though. วันนี้คอมโคตรเงียบไอ้ได้ Really คอม passing เงียบสัตว์ by. Look how disconnected Boostio is here. อย่าเสียงดังตอนนี้ก็พอพี่คอม Plenty of utility. Oh my god. I was expecting it to be calm. Yeah. วิดีโอตุ๋ย Well, it is Boosty. But you're right, time is of the เฮ้ย essence. เจ้าบ้าน Paperex เชีย need ร์ to เสียง get a ดัง move on here. Try and face ส their วย demons. They take ไว away สัตว์ Jorgamo. That's fantastic. Quick flash can't follow up, and now there's a chance, an opportunity. ว้าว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 เมียเห็น โอ้ยเฮีย Is out of เอ๊ this. ะเหมาหมดคนเดียวเลยมั้ง ไม่พูด The แล้ว time is gone. อย่า He พูดตัดเด็ดผม knows ครับ it. ไม่ He พูดแล้ว can't change the outcome anymore. EG up to 11. อยากร้องไห้ว่ะเลิกรู้ได้อีกเฮียง่วงนอน แต่ไม่เอาเชลิฟยิงไป2มันจะมีมีดทำไมวะ Jorgamo, we talked about him being on the brink of 20 kills. I think at that time, Demon One was on โอ้ 6. มันติ๊กอยู่แล้วมัน He's เป้า on มันยังเด้งไปขึ้นหัวเขาอีก 25 now. I mean, he just doesn't miss. This was such a good opportunity for Paperex. Hey, I felt like hey, once they hey, crested Pillar, once they got close, once the knives were used up, that was a huge chance for them. Timeout is hit. ไปไหว Paperex need to come up with a plan. Little, Alex little. is worried. โอ้จริง ไม่ได้บุกไม่ได้หรอสปิน In a best of 5, the team coming in from the lowest rarely wins like this. 2 out of 5 times we've seen this โอ้ scenario. จริง All that you could imagine could be done, right? 2 times out of the 5 we've seen lower bracket teams be able to convert those wins because the veto is so heavily favored normally towards a team from the upper side. Paperex came in with a targeted first map, and it might be slipping through their fingers. I mean, it's a real concern actually because I know Sean was saying. เดินหมูหัวอย่าเดินแย่เลยก็เล็ก But I feel like this is a little front loaded for EG. เดินแย่เลย ค ตัวน พั นี้ ตเต กา อ ร ร์มี มี รอยยิ้มออกมา จะ จาก โดนยิง หน้าจอว่ะคนพัตเตอร์ I agree. Pearl for me is a bit of a 50-50 depending ส on กอร์ the เป็นเล็กแม่งเกาะกันสัตว์ Paperex 15 got 15 fourth 30 with the Phoenix there. แต่ So EG แม่งไป25 for this to, I guess,แล้วก็ trend แป the ด way you'd expect it to, this starts with a 20 Paperex บอกแล้ว win มัน on อีกที split. ไม่ดูเสื้อดิก็รู้แล้วว่าเชียร์ทีมอะไรเนี่ยเป็นเปอร์เล็กเนี่ยเชียร์เปอร์เล็กอยู่ครับอ้วน 11 to 9.
A desperate time out there for Paper X. Hopefully a plan has been made to handle แบบนี้ใครเลือกเหรอครับ specifically this one. อะไรจะบอกอะไรออดเลือกแบบนี้เป็นเบรกเลือกครับ Chance, and he's สวยเปิดบอสได้perfect beginnings for something. บอส Isolate ตายวินนี้ and ชิวเลย conquer. วินนี้ชิวเลยนั่งกิน Giving ข้าว them รอ an แล้ว advantage for the first time in what feels like a while. ตัดบอสไปก่อนวะ But doesn't catch, but Bustio already way ahead of this. Oh! Clears something. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร The headshot on the fade away. Bring it to a 4v4 now. Even though the Seekers, yes, went Thank towards B, you. you can see how quickly those rotations are coming in. JiNG is already towards CT side. Forsaken is on the side, but it's a Bulldog, and it's a Judge. Far from perfect. Oh, and Bustio just slides right between them. No! ไอ้วิดีโอเขามาข้างเลยวินนี้วะ A 2v3 and the site is EG's. อุ้ยสวย One should be coming in, and I don't think they can close the gap. ไม่เหลือไอ้เจ้ากิโมอะ Paints ตัวรัด really high, but JiNG could have sat He's her in. off! He's got Oh! in a blink of ยิง eyes. มันในเป้าไม่นั่นเลยอะ ไม่พูดแล้วไม่ได้ Gone, and ไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยนั่งดูเงียบๆแล้วเนี่ยเฮ้ย I mean, this ไม่ได้พูดแล้ว reeks of the loud พูดเหรอโทษโทษ performance on split as well from Paper X. Really struggling to find a solid grasp. And just getting overwhelmed time and time again. โอ้ยอีทาเขามาแม่นเลยช็อต Second line of pressure, which is a น deficit อนดีกว่าว่าไอ้เหี้ย financial disadvantage. ตั้งแต่แข่งมาผมไม่เคยเห็นทีมไหนมองกล้องเลยแม่งมี EG ที่มองกล้อง Heating up. เป็นทีมแรกเลยที่แม่งมองกล้องแข่งมาประมาณ3ปีอะผมไม่เคยเห็นทีมไหนในวาเลนแม่งมองกล้องเลย between the both of them. ยี่พวกยิงแม่งนำเทรนสัตว์อะ Looking at กล้องแม่งมีตั้งแต่ปีแรกนะแต่ไม่มีใครเคยมองเลยตอนยิงได้ Gonna try and isolate some of these fights on the extremities. 3 players put to task towards A. It's Com on the other side. And the rest of EG focusing towards B, at least on the start. Oh, Com again. though, going to be tested. Something. So the crosshair placement will look way off there. Lucky to only get away with a tag down to 89, but อุ้ยเหี้ยมั่นใจสัตว์ That's bold to say the least. ต้องนอน This will be จ้า relatively quickly. that's a อุ big ตส่าห์ดู giving up this control. Oh yeah, you can see JiNG สวย already. เล็กได้ข่าวลึกครับซัมติงได้ข่าวลึกว่า A ไม่มีตีได้แค่ B ตรงกลางก็มีอันติ ตอนนอนแหละแต่ว่าขาดง่วง Back of the site. Divide. They're going to try and get ahead of this to try and help him out. Because look at the pressure coming his way. Paint ถ้า shot นั่ง coming ดู down. แล้วถ้าเกิดจริงไม่ได้ถือถ้วยก็เสียเวลายี่เหี้ย Fallen. อีก JiNG! ต้องต่อ น้องจริง โอ้ The nowhere fights to a third would be everything for them. How น้อง much จริ can ง they not quite enough? The trades are coming down, and it's all on Com. A 1v2. Spike is not in ไอ hand. คอมมึงอย่ามาเบ่งก้าววินนะคอม Something มึง is อย่ามาเบ่งวิน trailing นี้ in นะ 13 seconds, Mike. 10 วิเอง I don't 10 know วิ if he has โอ้ time ย for ไอคอม this. มันยอมแล้วมันยอมแล้ว Mind Freak perfectly positioned. He's got him. ให้คม A สัตว์ chance here for Paper Yep. X. Making double digits. Opens up the slightest of opportunities. Chance here, but it definitely doesn't help the finances with it being as scrappy as it was. Comes down to just one. I mean, that's round. heroic. Yeah, I mean, I wanted to see that back. Just how JiNG caught the timing there through the divide. Beautiful stuff. สวยอย่าบอกนะว่าจะโอเวอร์ไทม์มาตั้งแต่แมปแรกเลย Spotter จัดไปเลย winning right now. ยาว This performance in the second half here on attack, it has looked nothing short of น้อง phenomenal. นอน Time to check in. That was a 6-round streak from EG. I mean, timeouts to take a breather, really. Why not? Yeah. Tune up, get him in. At worst, you go OT. Now that แพทย์ลองมาให้เจ้ากิโมย่ห้อเลยวะแม่งสวยแต่ไอหน้าคนอ่ะ Paper เฮ้ย X ขอเบอร์ได้ไหมครับ was right there. ขอไอจีได้ไหมครับถ้าไม่เป็นการรบกวน Divide. คุณผู้หญิงผมสวย But no other ults to depend on. ทำไมเน็ตวันนี้มันกากๆไม่ใช่ทวิตหรอหรือว่าผมไปดู YouTube ดีไหมแต่ YouTube มันดีเลยปะ Making some sort of adjustment. รับแชมเปี้ยนอ้าวกูได้ทวิตอ้าวกูได้ดรอปเฉยเลยไอ้เฮียอ้าวกูได้ดรอปเฉยเลยอะไรวะอ้าวขอบคุณครับ Two ขอบ away คุณ from the blade storm. ขอบใจ YouTube ก็เป็นเอ้า
ก็เอาเงินไปจ่ายค่าร้องเพลงไงไม่เอาเงินมาจ่ายเน็ตที่เขาตัดเน็ตไส้ลดคอร์สเน็ตไปเพิ่มคอร์สเวที Looking at who's patrolling it, Divide, Judge is there, JiNG very nearby as well. Once again spotted, he's challenged by not just one, there's two to this. Double check there's no one further behind, so this is actually unleashing something to go walkabout if he wants to. อุ้ยทำจริงหลุดไปแล้วใครยื้อไอ้ทำจริงตุยได้หมดไอ้บูติโอรายแรกเลยไอ้บูติโอศพแรก He's looking, he's watching. He absolutely is. He's killed. โอ้ย He's read them like a book. That deep flash, maybe just a little read on what they wanted. พูดที่อะไรก็ไม่ตรงหมดสักอย่างเงียบปากไปเลยปะ Wait, JiNG's One gone found down. another one. JiNG's fallen. It's a แม่ง This feels like it's just slipping between their fingers on map one here. Two men up to the good. The three standing. A bulldog for one. A judge for the น้อง other. ที่กูจะแพ้อยู่แล้วเนี่ย Full on mind free. It looks like EG are congregating over towards A. This plays in Forsaken and hopefully Divide. Seeker's invested. It doesn't really tell them anything. They're running low on time. ไม่เกี่ยวกับผมแล้วอันไหนผมลองดูผมลองพูดมั่ว Flash will catch you. ไอ้เจสันยิงไม่สักตัวตายเลยรอบนี้เป็นเล็กจีละจีได้วิน เนี่ยไม่เกี่ยวกับผมมัน It's all on him to try and stop the rot. โอ้ Stop desperately trying, but it may not be enough. โอ้ยห่วงนอนก่อนเนี่ย On the line, and EG turning up on a map that none of us มันไม่เกี่ยวมันต้องออกมาจาก expected ใจ to เหรอ see this level เขาไม่อ of อกมาจากใจมันเลยไม่ performance ได้ on. Mind Freak has a วิน minefield ที่ยาก to ที่สุด walk through, มันคือวินที่ยากที่สุดเลยวินนะ and you got อัน four ติเหลือ players. 4 คนชนะทางไหนคิดภาพไม่ออก Divide or not, he's got to go. He takes down Com, but the โอ้โห trade คัมแบ็ก for ไอ้เนี่ย Jorgo is there. ไอ้บูติ EG โอมึงโอ้บารมีพี่ดีมอนกับพี่เจ้ากิโมเขาเลยอันเนี้ย เสื้อลาดจัดเลย Excellent opener to this series. โอ้ยบูติโอได้หล่อเลยสัตว์ Absolutely lethal, Mike. I'm looking towards Demon 1. I'm looking at Jorgamo. I mean, they've had a belting series. You do not want to miss the rest of this. ตีได้แชมป์โลกออเตอร์แม่งเนี่ย มันก็เท่นะ ก็นั่นปกติเฮ้ย เชียบูติอวยโอ้โหโดนคัมแบ็กไอ้เหี้ยอุ้ยอีจีลงกันอยู่อีจีลงน้อยกว่าอุ้ยอีจีรวยดิงั้นนะนี่อีจีก็รวยดิโอ้มันคัมแบ็กด้วยแหละอีจีอ่ะเฮ้ยแบบ2เลยเอาเกียร์ทีแบบ2ต้องเกียร์ทีอ่ะ5วะ5หรือ10เอา5หรือ10สวยแล้วรวยสวยแล้วมึง10เลยเหรอ อยู่ดูใคร แบบ จำนวนแล้ว เเล็ก EG ก็อาจจะใช่ สแตทแบบหน้าหน่อยพี่ไปเดี๋ยววิเคราะห์สแตทให้ก่อนที่จะเล่นก่อนที่จะการที่เราจะมาทำอย่างเงี้ยครับเราไม่ควรเล่นถ้าเราแบบแค่กดเบ็ดไปใช้ดวงมันเหมือนการพนันครับแต่ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์ก่อนแบบคนฉลาดมันก็เหมือนการเล่นหุ้นได้ครับผมนี่ผมจะมาโชว์วิธีการวิเคราะห์แมปนะครับผม เรากดที่ แมปต่อไปเป็นแมป Ascent นะครับผมเรากดที่สแตทดูสแตทเป็นเลยล่าสุด Ascent เป็นไงเจอ EG 2 รอบเฮ้ยมึงทีมอะไรเนี่ยอ๋อ EG อยู่นี่เจอ EG 2 รอบชนะไปรอบมันแพ้2 รอบเลยนี่หว่าชนะฟุตบอลลิสแพ้ EG ที่เหลือมันไกลแล้วอะเอา2แบบล่าสุดแล้วกันชนะ1แพ้1แต่มันตึงกับฟุตบอลลิสเหรอวะฟุตบอลลิสมันไม่ได้โหดมากแต่ผมว่ามันตึงกับฟุตบอลลิสก็ไอ้นี่อยู่นะโอ้โหมาแล้วEG มาเล่น Ascent บ่อยเลยเนี่ยตบไปเลเวล13 10แต่มันตึงกับลาวอะแต่ลาวเก่ง Ascent อีกเฮ้ยไม่รู้แล้วว่านี้เปอร์เซ็นต์มันค่อนไปทาง EG ว่ะแต่สแตทเวลาทีมไหนมันดูจะชนะมันจะแพ้นะเว้ยแต่ EG ถ้าถามจากสแตทถ้าดูจากสแตทฟอร์ม EG ดูดีกว่าเปเปอร์เล็กว่ะได้เซนแล้วคอมเปเปอร์เล็ก EG มันจับทางได้เหรอวะคอมเปเปอร์เล็กมันโหดตรงคนมันจับทางไม่ได้แล้วก็คอมมันแบบคอมมันบีบให้เราต้องออกมาวัดมันปิดข่าวให้เราออกมาวัดไม่ได้แบบว่ามันม่านฮาร์เบอร์น้ำปิดใช่ไหมแล้วพอจะออกมาวัดมันก็โดนตาเลยนะ
ข้อแรกโดนแฟดสกายก่อนข้อต่อมาจะรีพีคโดนแฟดเลน่ามันบีบให้ออกมาพีคไม่ได้แต่ไม่รู้อีจีแก้ไงตอนนั้นลืมละ ทำไมแอ ไอ้ บ ที่จีมันชนะเพราะไอ้บอสคอมมันโหดเอ้ย แอบ มันก็ไม่แน่นะเว้ย จริง ผมว่าเฟเวอร์เล็กชนะว่าเฮียเฟเวอร์เล็กรูปเกมมันดีกว่าแต่ไอ้คอมมันข้างอ่ะวันนั้นนะไอ้คอมมันแค่ข้างเฉยๆเว้ยจริงๆมันแพ้แล้วป่ะโอ้แต่วันนั้นไอ้ดีมอนมันไม่ลั่นเลยนะไอ้คอมมันแค่ข้างเว้ยแต่ถ้าไอ้ดีมอนมันมาหน่อยก็อาจจะ ไม่รู้อะเน็ก38 เดือน38 เดือนใช่ไม่รู้นะกับคอมซอสมะเขือเทศต้องโรซ่าแต่ถ้ามึงอยากโดนกูกระทืบหน้าบอกกูได้ไอ้หน้าใครไว้สัตว์ไอ้คอมมันนี่เฮ้ยไอ้ผมไม่ได้ให้มันนะอันเนี้ยไม่ใช่ผมไม่ได้ให้มันนะอันเนี้ยมันเอาของมันเองนะไอ้คอมมันโหดเฉยวันนั้นมันจะแพ้แล้วไอ้คอมมันสติหลุดมันเปิดโหมดยิงเฉยแล้วสายรับอีธานที่เราส่งไปก็มาลั่นท้ายเกมอีกเฮ้ยเดี๋ยวนี้เราต้องทำอะไรไม่รู้ทำอะไรเดี๋ยวเวลาว่างๆทำอะไรดีวะที่สายรับหรือต้องทักหรือเราโทรหาสายรับเราหน่อยดีว่าสายรับวันนี้ยังทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอในแมปแรกโอ้โหสายรับคอมแต่วันนี้สายรับคอมปะเนี่ยวันนี้คอมไม่ลั่นด้วยเซนเหม็นนะเนี่ยไอคอมไม่ลั่นไอคอมมันโหดแบบเซนนะแต่มันไม่ลั่นวันนี้เหม็นนะเชี่ยดีมอนวันเฮดช็อต41%เฮดช็อตแม่งมากกว่า40ทุกแมปเลยป่าวะได้ตัวเด่นได้ตัวเด่น เชี่ยหรือว่าจริงแล้วมันยุคของเซนช้าแล้ววะเซนไวมันไม่ใช่แล้วป่าววะเข้าเกมเลยไปเมาช้าต่อไม่เมาไวละวาโลแรนต์ดีมอนวันเซตติ้งว่าทำไมต้องเรียนแบบไม่อะจีวู ไม่มี อา อะไร ร์ ที่ เอ เป็น ส ของ 1,000 4K จริง 1,600 ทีมา 0.1 จะเป็นที่หนึ่งได้ยังไง ไม่เอาไม่เล่นแต่อยากดูแผ่นรองเมาส์ไอ้เจ้ากิโม่แผ่นรองเมาส์ยี่ห้ออะไรวะแม่งเท่ว่ะมันคือแผ่นรองเมาส์เลยวะโอ้โหยังไม่มีใครดูของมันเลยเหมือนของกูเลย ไม่มีใครดูของกูเหมือนกันไม่เป็นไรเพื่อน 0.1 มันช้าเกินผมไม่ไหวมา 0.1 มันช้าเกินผมเล่นไม่ได้แต่แล้วแต่คนถนัดผมเห็นมันสะบัดแล้วผมเหนื่อยแทนวะเขาบอกว่าห้ามเปิดเพลงไม่เปิดกัน How are you keeping the team motivated into this? Because it feels like they're coming in with a different fire in them. Yeah, for sure. It's pretty simple, GB. For map one, carrot on a stick, I changed the comp this morning. Everyone was very excited to go back to the double dive. I think it's just confirmations for us. And yeah, it's just perfect that map one was it. I think it perfectly set the pace for us moving on into all 5 maps. เชี่ยไม่รู้ภาษาพาดว่าอะไรแต่เขาบอกว่ากูเพิ่งเปลี่ยนคอมเมื่อเช้าเอาตัวที่พวกแม่เอาบอลที่พวกแม่เล่นแล้วถนัดแล้วแม่งออกมาดีได้หล่อเลยเว้ย Hey, and I love bread and butter. All right. Back to you guys. What a fantastic start from EG and what a great answer there from Potter. I'm Yingsu, I'm joined here by Mimi, Seth and Sean. Who would have thought that decision she made this morning to change the comp would turn out like this, Mimi? I mean, her, probably. Yeah. It's such a good choice to make. I was never really huge on the chamber comp they were running. They really struggled yesterday versus Loud. And again, as we've talked about before, there's no way they didn't know exactly what the map pool was going to be today. It was a great change to make, and I think the comfortability that this team has on the double dive is what got them the map today. So much of their victory was about insane individual performances. Maybe this guy too, going on Jet, 6-1 in first bloods. Look, his damage run was like over 280. He was insane, plus 13 on the attack half. This guy was on fire. He's a rookie this year. That was the opening map of the grand finals. Look at this. I mean, it's just a disgusting performance from both he and Jogomo, because Jogomo's kind of the one who got that ball rolling initially. Came in, took the spotlight. Jogomo was right there behind him. มันก็ท็อกซิกนี่มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมา With the things that they were able to do in this one, I mean, I really do like this pivot for the side of EG. Clearly, they want more firepower on this map, and the chamber just doesn't deliver enough. Having that jet range, the 1-2 punch here on split, that gets it done. In the upper final, I came into it with a mentality that like. โอ้แล้ววันนี้ดีมอนเก่งไอ้หมีมาแน่เลยว่ะวันนี้ไอ้หมีมาดีมอนแน่เลยว่ะเอาอีกแล้ว
แต่ดีที่ว่ามันเล่นเจ็ตไอหมีมึงน่าจะเข้าใจนะมันไม่ได้อยากเล่นควันมันโดนบังคับเล่นแบบน้องไอ้เหี้ยใครได้บอกไอหมีทีว่ามันไม่ได้อยากเล่นตัวควันมันแค่โดนเขาบังคับเล่น Pretty uncontested that they're probably the team with the highest concentration of just insane mechanical players that we have in VCT. Yeah, and we saw those individual mechanics come through for Paper X. They won several rounds with outstanding entrances into the site. That's why this resilience from EG was so impressive. The fact that they came back from that 8-4 half to put together an attack half like that and close out the map, beautiful. มีตุ๊กตาตุ๊กตุ่นตัวน้อยกันทุกคนเลยเว้ย one-sided there. They drop only just to get the 13-10 scoreline, but this time inverted from the last time they played split back in Tokyo in that 5-map set. EG clearly doing their research, knowing how Paper X likes to play, but Paper X ขออนุญาตผมเข้าวาเลนไปแล้ววาเลนไปไหนวะขออนุญาตสักหน่อยได้ไหมอยากเห็นและอยากเล่น You guys mentioned him already, but let's take a look at Demon 1 here in the AIM Lab shoot around. Not that he needs to warm up. I feel like this man is just hot as soon as he gets on stage. แม่งมีแต่พวกติงตองที่เล่นเอมแบบเอาเป้าใหญ่เล่น like this and the grand finals with no pressure is very impressive. At this point, he doesn't need to warm up. He just needs to vibe on the stage. He doesn't even care about the warm up. Just picking the silliest crosshair ไม่ตั้งใจเล่นเป้าใหญ่ผมไม่ค่อยชอบเลยพวกเล่นเป้าใหญ่แม่ง He's out there putting up มีแต่พวกโง่เล่นเป้าใหญ่ I don't feel like ever since he came into Champions here, I've seen a game where it looked like the pressure was getting to him. He's so comfortable. He said the other day that while he was grinding out in Tier 2, Tier 3, he always knew he had the mechanics good enough to make it to this point. He just needed an opportunity. I'm more impressed with just his individual decisions throughout these rounds. หรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะชอบผมหรือเปล่าจริงๆแล้วมาดูผมมาเปล่าวะน่าคิดเหมือนกันนะพูดถึงเชี่ยว่าจริงแล้วดีมอนมันที่เราสัมภาษณ์มันจะบอกก็ได้นะว่าจริงๆผมมีไอดอลเป็นชื่อฟ็อกครับที่ผมมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะผมมองเขาเป็นไอดอลมาตลอดบอกว่าวันหนึ่งเราจะได้อยู่ทีมเดียวกันนะครับFoxzFoxzFoxzเชี่ยหรือจริงๆแล้วดีมอนวันเชี่ยเขินวะพูดถึงเขิน And this is costing them so dearly, not only in this match. อ้าวไปเล่นโกดีมอนวันทำไมมึงทีมไหนเนี่ย Sometimes in their wins as well, because they get themselves into such rougher positions than they need to be in if they could just manage to clinch these. Yeah, it did look like EG had a really good solution for a lot of the pistol round structure and waiting for pushes, absorbing those pushes from Paper X. That's why I think going into the rest of the map, even though Paper X started here, I think their innovation across the other maps is where I'm mostly impressed. I think this is the most vanilla map that we're going to see from Paper X. We're now going into Ascent, which is my favorite map to watch Paper X on. This is where they're playing Viper, Harbor, Reyna, Sky. On Ascent, again, the map where everybody else plays literally ทำวันนี้เริ่มง่วงแล้วครับอ้วนถ้าเราง่วงผมมีวิธีครับเราจะต้องใช้เงินนิดหน่อยในการปลุกให้เรามีอะไรนะเรียกว่าอะไรอะเลือดสูบฉีดไปหาเพื่อนมาแล้วบอกว่าไปหาเพื่อนแล้วก็เบ็ดกับเพื่อนขำไป She's very confident. She even said 2-0, baby. Do you guys feel the same way here? Is this going to be bad news for Paper X? I do think she's kind of underestimating Paper X a little bit on Ascent. I know EG looks like the best Ascent team in this tournament, but what I see out of this Harbor Reyna in particular is the Cove Lear entrances by the A side, by the B side. They do เรานึกภาพนะเว้ยถ้าเราพลาดรายการเนี้ยมันคือรอบชิงอะนะเว้ยถ้าเราพลาดไปอะใครจะไปรู้รายการสดแข่งอยู่ดีไอเจสันโดนยิงจนมันแบบเสียใจอาจจะถอดเกงถอดเสื้อวิ่งอยู่รอบเวทีแล้วกล้องจับทันก็ได้นะเว้ยอาจจะออกข่าวแต่เราอาจจะไม่ได้ดูกันนะเก็ตปะเขาอาจจะต้องลบคลิปนี่ถ้าเราดูสดเราดูเห็นทันอาจจะเห็นจู่ไว้เจสันแต่ถ้าเราปิดไปแล้วไปนอนอะแล้วถ้าวันพรุ่งนี้มันทำจริงขึ้นมาแล้วคลิปมันโดนลบไปหมดแล้วอดเห็นนะเว้ยไอ้เหี้ยรอบชิงที่มันมีแค่ครั้งเดียวนะเว้ยรอบชิงรอบสดอะคุณไม่ควรพลาดถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาใครจะไปรู้อะไรเกิดขึ้นได้ โอ้ยมันก็มีคนแคปลงแล้วแต่ฟอก Off the back of the Lear, get that double flash out, and then ตอนนั้นก็ดูไว้อย่าลุกไป is really useful for cross map info on Ascent. That's why you see pretty much everyone run it versus the Sky as well. You can still get those out of the cove you're talking about, but it might be a little bit harder. คอมเดิมมาชนกัน New comp is what it takes to be the first team this tournament to beat Evil Geniuses on Ascent. EG they are ahead now, but ขอแชมป์ไม่ต้องจริงแต่เอาจริงอะ
ถ้าอันนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะถ้าเราแบบว่าขอให้เปเปอร์เล็กไม่ได้แชมป์ไอ้จริงยังไม่ได้แชมป์ใช่ป่ะไอ้จริงอาจจะกลับมาแข่งกันเลยมันอาจจะแบบเชื่อความฝันผมคือเป็นแชมเปี้ยนผมยังไม่ได้ผมจะกลับมาแข่งเก็ตป่ะมันอาจจะเป็นแชมป์มันอาจจะกลับมาแข่ง ไม่ต้องเป็นแชมป์เลยต้องเป็นแชมป์เลยแล้วก็อาจจะกลับมาแข่ง เล่นไปเพื่ออะไรอีกผมอาจจะเลิกเล่นตลอดชีวิตใช่ป่ะ ไม่ เชี่ย ต้อง เรา เป็น ต้อง แช เชียร์ ม อี ป์ จี เล ป่ะ ย ให้น้องจีได้กลับมาแข่งต่อ ไม่ต้องเป็น เชื่อผมแล้ว แชมป์เลยไม่ต้องเป็นแชมป์เลยไม่ต้องเป็นแชมป์ ต้องปลุกไฟตัวน้องจริงก่อนไม่งั้นน้องจริงอาจจะเลิกแข่งไปเลยก็ได้นะเว้ยใช่ป่ะ ไม่เป็นแชมป์แล้วกลับมาแข่งไม่ได้ เว้ย ไม่ Whether or not Paperx are going to try and slow things down, if something in JiNG are just going to try and go ham together, I guess is the next step on that checklist. We'll have to wait and see. Wow. It starts with this. โอ้ย โอ้ยเฮียแม่ง เจ็ด มั่นใจ แม่ อ้าวแดดติดไอ้อีธานไอ้เฮียสารพิธานบล็อก To the next round. But look at the rest of the map. อุ้ยเฮียบูติโอมาไงอะ Actually might be in a little bit of trouble here. Tom's coming as โอ้ well. Position again, Forsaken. Perfect trade though. Dart will go out. Actually, we'll catch him. Yeah, King as well. เอ้ย Right there, down to 62 HP. This has been god tier work from Forsaken. วางฟรี Have to be crystal clear about that. Those trades he got kept them in this. เฮียเลยน่าเลิกในแข่งความฝันผมเลยว่ะ สวย เชี่ยความฝันกูเลยว่ะเอามาเด็ เคโอมันยังไม่กดอันติไม่ต้องยิงซ้ำเคโอยังไม่กดอันติมันยังไม่มีอันติใจเย็นเพื่อนเชี่ยทำจริงมันเอาชัวร์ว่ะมันยิงซ้ำเคโอเมื่อกี้แต่เขายังไม่ได้กดอันตินะจ๊ะ Absolutely. Something. เดวิดเล็กได้พกครั้งแรกในตั้งแต่เริ่มเกมนี้ออนนี้มา Holding things down in tiles. Team want to open ดี things มาก up. เป็นรีพีก Yeah, so this moment here, I think Comms ไม่มีเฟรนซี่เลยเนี่ย forced into a very, very tricky spot where he could โอ้ invest the วิ่งให้คมว่ะ แต่ตอนแรกเป็นเฟรนซี่โดนวิ่ง Lurking in tiles, planting on A, shooting bodies in mid. Love to see it. But something off to a flying start, 3-0. Huge confidence round for him as well. You want to be seeing that coming out from something. Get that confidence early. Start building into the matchup as it looks like a pacey piece towards B. But look at the stack. There's 5 bodies here. Everyone from EG is present on this site. The stack towards the back of our house. Fly on in. Lear gets dealt with, but JiNG's the one to do so much damage on this one. This is lovely work here. Demon 1. Oh my god, he's still trying to fire off. สวยจัง เราไม่ได้ฟอนเยอะขนาดนั้น 3v1 and ทำจริง Boostio. ตังค์ไป 3,000 ชิว This would be เจ้ากิโมคนกัมพูชาเหรอครับ Would be a miracle. Forsaken tag down to 72. Easiest to pin down, but a 1v3. นั่นแหละใช่ครับ He's got a clean fight on the first, couldn't land it. Beautifully controlled by Paperx. They walk into the stack, they come out with 3 alive. วันนี้คอมมันไม่ค่อยเอาด้วย Off on the right foot here on Ascent. Yeah, and having a look back on this, it could have gone dangerous. You saw it there for a couple of seconds. In the end, Divide doing well, keeping control. And for Paperx going at that sort of pace, you may walk into a stack, but they're highlighted with 3. So this bonus round not going to be lacking in too many areas. They do have 2 full-on rifles, 1 Bulldog to boot. That's with Mind Freak. It looks like rinse and repeat. โอ้ยทำไมอีจีอันนี้มาถูกบอมตลอดเลยวะ Demon 1 going to get himself on the site, but Paperx not toying with the rest of the map, and again, Ui, opening up this chance for EG to take space. Yeah, Jogama's done just that. มันไปทำแผนกันมามันไปดูแผน Already. มันไปเล็กมาหรือว่าอะไรวะ เชี่ยมันดูว่าตีบีแม่งดันกันแบบบ้าคลั่ง It's แล้ว another to try and handle them as they make it towards the site. First man forwards JiNG, eyeing up CT, keeping them at bay, or at least keeping 1 โอ้ย at จับ bay. เกาะอุ้ยชิบหายแล้ว เจ้ากิโม Where it came from? Apparently not, but they're trying to break through on the site. They don't turn in time. สวยตัวเดียวพอ Does get down to, but สวย still the สวย traitor ไอ้ effective คอมวันนี้ไม่มาไอ้คอมวันนี้ไม่มา keeping 3 วันนี้ alive. คอมไม่มาอย่ามาวันนี้แล้วกันอย่ามาเรานี้แล้วกันนะ Com in with a real chance of doing some serious damage here. Chance with the recon as well to maybe find a little bit of damage. So he might just commit to trying to hold for exits here. I mean, JiNG down to 5 HP, Divide on 39. ได้ฟอสเลยเฮียพอถึง Divide not taking it in there. JiNG, Oh, lovely wait, no. ball from Paperx. Again, it's one thing to know where Paperx are, it's another to handle เฟี้ยว them เลย all ได้โบนัส together. ด้วยหวานเจี๊ยบ So what's bizarre though is Jogama sends the paranoia from tiles into B Yeah. main. Not sure if it's just not relayed
quickly enough, but nobody reacted to the flank until Jorgamo comes through and เลย finds จอกิโม just so ตุ๋ย happened. ไว้ด้วยนะที่เรา Paperex เก็บหนู won อีจี everything ได้ they ละ needed to towards the site, sorry. สวยดีมอนไม่เก็บตังค์ซื้อทนายด้วยสวยอย่างงี้สวยแย่มันคือทนาย Bonus on the board. โอ้ทนายเล่นยากแต่ทนายเล่นยากกว่าเจอ Oh, Paper progress as well. ซึ่งมันต้องเปลี่ยนคอมนี่มันเอาสกายออกว่ามันเอาเป็นเคโอเข้ามาแทนอ่ะ Already have อ๋อมันกาลัดอย่างเดียวเลยนี่ว่ามันเอาเคโอเข้ามามันไม่มีสกายหาข่าวแล้วเฮ้ยผมก็ว่ามันรัดบอมหน้าบอมอย่างเดียวเลยวะอ๋อได้มีสกายแล้วผมไม่เอาข่าวแล้วมันเอามันเลยนี่ว่านี่ โอ้ เปลี่ยนคอมกันแบบนั้น found the knives. อาจจะเอาไปเลยครับน่าจะดาวไวครับเนี่ยเขาบอกช่วยกันตักแต่น่าจะดาวไวละ EG tried to explode on the back of that. You can see the difference, right? Paperex dig in a little bit more. Yeah, straight away looking to slow things down. And time's done to dwindle here. Forsaken controlling towards heaven. Something's there towards Demon One. It's lovely. Any more? And I กล้อง get a จับ little bit ใคร nervous, ก็ but I think Ethan กล้อง knows he's not คน going to จับ get กล้อง given น่าจะ much มึน more อยู่ play นี่ here. Being มัน pressured เดินกัน down ไว้ by ไว something. And he caused them any more troubles and more woes. Absolutely not. Paperex weathering the storm there. Again, yes, aggressive. Yes, got a little bit, I don't even say dangerous with JiNG going down, but they instantly shifted gear. นอนไม่ไหวแล้ว Back into 5 ทุ่ม purchase here. ก็โต Tom with the Odin in hand. Yeah, the โอ้ ultimate. ถ้า4-0แล้วไหลไป5-0ของแบบ2จบไวก็โอเคนะ1-1 ไป Paperex EG actually going to call. the time. I'm not sure if that พอ did เบรก come ความร้อนแรงก่อน a little late. And it's also very uncharacteristic for EG to be calling time ขอ out อนุ this ญาตเบร early. ก We ความ know ร้อน that แร they งของน้อง generally เล็ก have a นะจ๊ะ plan up to almost round 6. Something that they're notorious for. They come in with very, not scripted pistols, but they have a really robust plan. So an early timeout certainly causing me pause for thought here, Mike. As it stands though, Paperex, I was worried after map 1 they'd take that to heart, but these guys are warriors at this. They've come back with a blistering response. I'd be curious to see if there is much of a change here. We've seen EG try เพราะ to อีกนะ address ไม่ถ้าเราจะ the ประกาศ back โร line เตอร์ of ปีหน้า Paperex a number of กูก็ไม่ times, รู้เหมือนกันกู kind เป็น of เจ้าของ shadowing some of the executes they've had towards B site in terms of tiles control, taking all of the space in mid, confirming that there's no real second เพราะขาเล็กมาก prong to the attack. ไม่เดี๋ยวไม่อยากเราจะเล่นไม่เดี๋ยวมันกามเกิน ใครจะแทน ทำงานดีจัด Because it's not really as วันนี้พี่คอมน่าจะร้อนเงินน่าจะเอาให้สุดเลยแต่พี่เพื่อนเฮ้ยวันนี้เพื่อนๆเขาก็เอาเหมือนกันดิ generally in terms of the วันนี้สายรับคอมมาวันนี้มาอยู่ถ้าวันนี้ไม่มีสายรับคอมนี่น่าจะชิบหายอยู่ to do damage. แต่สายรับคอมนี่ทำงานดี Like I said, even with that paranoia into B main, nobody posted up close to that. So อันนี้ก็เหมาะรัดอะแต่ดีมันจะนี่ถ้าเป็นเคโอกันง่ายกว่าสกายมันไม่มีของเบรกเลยเป็นเคโอเกมกันดีกว่าสกายเยอะมีมิดเบรกด้วย เปลี่ยนเป็นเคโอเฟี้ยวเลยถ้าแบบเซอร์ไพรส์เฟี้ยวเลยรายการที่ไม่ได้เห็นอยู่หน้าดำผิดแล้วหน้าคล้าย And the TP. And on the other side, well, we already noted it, looking lush for Paperex. นี่เจอ Fairly standardized start. เจอ KO ไปช็อกอยู่อีกที We've been seeing kind of not necessarily one-dimensional, but very hard-headed approaches from Paperex. Looking like that might continue here. Looking to regroup ahead of the 60-second mark. Something already trying to make progress towards B. Fish out the turret. Try to, at least on the first peak. Cleans it up on the second. Reckoning invested here, covering the entirety of site. And EG, like I said, โอ้โห perfect read. บีเคลีย They're ร์ actually playing towards a retake setup here. Didn't want actually find mine for him. That's a difference. They've had a couple of first picks though, but still. เฮ้ยมันกล้าวาร์ปอย่างนี้เลยเหรอ ยี่ใจแม่งหมาสัตว์อะแม่งวาร์ปลงบีเมนเลยอะแล้วมันตายไว้เนี่ยกล้องก็ไม่จับให้กูไม่รู้จะเป็นไงตอนนี้เป็นตายแล้วดีเว้ยจอกิโมยังรอดอยู่โอ้ดาวไว แบบหนึ่งจบเท่าไหร่ครับประมาณตี 3:05 ตี 3:30ครับจบประมาณตี 3:30 Reckoning invested almost no value outside of finding the plant. ด่าดูเยอะนะพี่ฟอกจริงเหรอไม่บอก Everybody from EG set หา out สู to ตรมาใส่ก็ retake very quickly and not giving. We were talking about พี่เจ้ากิโมวันนี้เอาให้สุดเลยอะ the time and space to get aggressive. Once Paperex see a little bit of space to play into, if they've got 2 or 3 bodies, they're gonna do it.
ไม่เป็นไร NT I wonder if the adjustment, if there is any adjustment. รีเวิร์สสวีปได้ถ้าโดน 2-0 I นะ don't think they แต่ have ถ้าโด to. น It's one round. 1-1 ก็ดี They've still got Device ult now to bring into this one. ก็สเบส Dive ยู towards A, and actually EG have 4 players here now, sitting a little bit deeper, maybe cognizant of Device ult, but นิสัยรับคอมมาดีเหมือนกันสายรับคอมยังไม่เอาให้สักตัวเลยนิสัยรับคอมทำงานคุ้มค่าจ้างว่ะ PaperX, all 5 players here. Can they deal with the flood that's going to be coming their way? Knife goes in, clears out towards Dice. See the cove going up, the Lear going to come out, a little offset on the timing, but it's ได้ fine. บอมฟรีผมไม่ได้ว่าตีก็ได้บอมฟ They're รีว่ะ respecting แผ it. น The เซ็ต core มา and the ดี cross, a lot of chip damage being done here. Calm, ชิปหายลูกคอม covering fire, takes out Forsaken, and the lockdown is in โอ้ไม้ effect. ฟรีเด้อครับบอยคอมอีกแย่ละ And this is a good read from Com. ใช่ไหมคอม Referee can't really push คอมดีๆนะคอม much deeper than this. คอมดีๆคอม Now Com posted up with the สวย Odin. คอม Found สวย him. ไม่น่าเลยกูเจอแค่สุดแล้วนะ Removed พยายามแล้วนะ Safety net from PaperX. กลายเป็นกูดูแย่เลยเหมือนกูเชียร์ EG เลยวินนี้ But he's solo on catwalk. This scares the life out of me. Device falling away. JiNG เชี่ย trying คอม to get สายลับ played มันแปร in พัก maybe เหรอ if วะ someone tries to re-clear. สายลับคอมไม่ทำการแปรพักพวกเราไปแล้ว Oh, this is so dangerous. Put his life on the line, try and set something in motion, but they stack up onto a shot. What a ตู้ shot! Something เลือดเหลือหนึ่ง removes Com and มัน opens ยัง up ลาก a ไอ้ chance คอมไปด้วย and ได้ forward. ครับ Demon One might ครับ shut ผ it ม down. พี่ดิมอนเขาเปิดสอนไม่ได้ว่าจะไปโรงเรียนซะหน่อย 2 knives to the head will find EG their second. And straight away in response, see the timeout come through from PaperX. แต่คอมเอาหัวเลย So feeling as if EG are actually here, the comparison is split. It was fast, it was pacey. I don't know if the timeout actually was something that Potter's kind of related to the guys. Slow things down a little, let them play into you. Because again, we're seeing a lot of reactive utility as opposed to start of this. It's, you know, taking โอ้ space. ยตึงหรือว่าช้าเสียบอลเร็วจริงมันไม่เกี่ยวอยู่ที่คนเล่นด้วยแหละ We definitely haven't seen the same. ตอนแรกเบลเล็กไม่ตบ EG มาแล้วเลยว่าช้าเร็ว leaning towards ไม่รู้ว่าไอ้ Who'd have thought it? I mean, it got them 4. มันก็มีทุกเกมมันก็มีคนโหดประจำตำแหน่งอะเมาส์ช้าว่าเร็วมันมีถ้าแบบพูดชื่อมาก็นึกออกอยู่ทุกชื่ออะ When you look at timeouts and next round success, incredibly high. Now, I asked the same thing of Alex here. Does PaperX have that ability now to แต่ว่าแลน shift ส่วนมาก gears ที่ได้เมาส์ as you ที่ได้ have แชมป์แม่งเมาส์ช้าเลยนะ as you ส่วนมาก were อะ alluding ส่วนมาก to? ทีมที่เป็นแชมป์ส่วนมากคนเล่นเมาส์ช้านะ I don't know what the ฟา adjustment ติก will แชมป์ be ล็อกอิน for ก็เล่นเมาส์ PaperX ช้า going แช into มป์ it. โต They เกียว start ฟา throwing ติก the ก็เล่นเมาส์ช้า temptations. เกือบทั้งที They ม have been death ไอ balling. ดี They โอ start ไอ trying ฟา to เจอร์ pop คนนี้ขึ้น temptations, โบ catch เตอ one ร์ of these guys off ช้า guard. สัตว์ 0.2 800แบบ 0.2 ต้นๆอะ Already the money starting ไอเดอ to เก้เร็วสุด get คือ worked 0.3 down at ก here. ลางๆ They แล้ว still ทำ have the ult from Divide. ตอนออปติกได้แชมป์ก็ช้าทั้งช้าทั้งทีมเอฟเพ็กได้แชมป์ก็ช้าลาวได้แชมป์ตอนนั้นก็ช้ามีไอซาซี่คนนึงที่เล่นเร็ว 0.4 ที่เหลือช้าหมดเลย Hunter's Fury, we know Com's always แล้ว good ถึงถ้า for แปล one ในช้าไม่ก with ลาง the ๆผมว่า And it อี looks ช้า like ที่ a เคยอยู่ราตรี similar เปล่าใช่ look, right? They're trying to sell the same sort of picture, but the วิแผน base นี้ change รัด is on เอ short, เลด and ตด it's กลาง JiNG แผนนี้ to เฟี้ยว open up the account and pretty much take the entirety of the site. No one is on A. They've got complete free reign here to get that plant down and get the site on their side. I don't know if you've heard it, yeah. But whether or not Com got caught by the no command here, because he was backing up towards Fountain to try and use the Hunter's Fury. JiNG 45 HP. Demon 1. Trying to sniff him out here on short. He's down a little จริง lower. ต้องได้ดีมอนนะน้องจริง JiNG 45. Not enough for the first time. Oh dear, Kong from across the map. Takes out JiNG and unlocks the next. Gets two! Good for one, good for two. Forsaken stops the rot. Denies Demon 1. Nice throw from Mindfreak. Better from Forsaken. And it's all on Kong in a 1v3. Not going to be happening. PaperX holding on to the A site. 400.1 ช้าไปไม่ช้าครับเร็วผมว่าเร็วไปผมว่าเร็วไปด้วยผมว่าต้องปรับหน่อย 0.0 ถ้า 0.5 ถ้า 0.05 ไป 0.1 เร็วไป 400 As soon as Demon 1 gets contact here. ไอคอมมันอันตีโหดเลยอันตีไม่แค่แบบการันตีคิว flash from Ethan. And that's the thing, you have to watch 3 or 4 different camera angles to really appreciate the little things that Evil Genius is จริง doing. ๆสว่ามันยิงตายยากนะเว้ยไอคอมมันยิง Around on the board, beautiful cleanup from them. I want to see these guys fully activated now. PaperX looking a little pissed off after map 1, coming back in, fully ready to go. And feeling very little intention behind that early utility. EG might adjust off the back.
back of this. Two players trying to hold go. Oh my god, the grand reveal! Mind Freak has been removed, and this has stalled out PaperX. I mean, there's 5 people in B main here, and nobody's actually holding for a dart. ถ้าวินนี้ได้ไหลเลย With a freebie, Boostio played in here with the judge as well, up close and personal. Be careful. Trying to play the line here. There is no back line to this. There's no exit plan. There's no great escape for PaperX. There's no other position to look at the map. ของแท้นะของแท้ It's closing. อย่าทะลุไปนะจัดมันของแท้ It's a blender at the hands of Boostio as Divide. โอ้โหมีแฟลชลอยมาด้วยแต่ตายเหมือนเดิม EG ของแท้เลยจัด figure out that PaperX pace. Beautifully done. Comp just understands the timing so well on the Sova. The back of the turret, taking contact, being dealt with. He waits a second or เหมือน two. ว่าถ้าเป็นเรื่องบอมไหนตีบอมนั้นเลยว่ะ Like I said, nobody able to react quick enough to the dart. And this is the thing, versus EG, you have to expect Comp to be in that position time and time again. Wait, Ethan, has he been seen? Getting nervous here. I think PaperX felt something. They heard me, because now Forsaken's trying to find Comp. They have switched up though. It's gone Boostio now, Odin and Judge. The จัด dynamic อีกแล้วเหรอ elsewhere. ไอ้บูติโอเอาจัดมาทำชั่วรัวๆเลยวะ Looking to maybe set up towards a B split here though. I like that. Again, we knew that Death Ball would eventually hit a point it can't carry on at, but Ethan is still ahead of this. Demon 1 taking all the attention. Almost enamoring PaperX to focus towards him, but it plays in Ethan. Do they still stay diligent? Do they still check as well? First fight, it's his. Boostio succeeds. Ethan on the double down. Takes away Divine and JiNG, leaving something on Forsaken with a little bit of space, not what to do with. And already feels red. Look at the attention towards CT. The crossfire perfectly held. They're going to need a lot to break back in here, Mike. Something. He's paranoid, spinning back and forth. Geronimo will find the headshot, just leaving Forsaken as a headshot from Demon 1 to find the Prime Gaming flawless. เรางงแฮะแต่จริงมันเซ็งนะเว้ยถ้าแบบคือเราไม่ได้ถือปืนอยู่ทุกวันผมถือสแกนอย่างเงี้ยแล้วสแกนมันลอยมาเรายิงสแกนไม่ได้แล้วเพื่อนยิงให้เราไม่ทันแต่เราตายอ่ะแม่งเซ็งสัตว์มันเซ็งจริงเว้ยแบบว่ามันเซ็งกูจริงผมเข้าใจไอ้มาฟี A little bit. แม่งเซ็งสัตว์ But this has broken the bond of PaperX. And that was the first time I think we started to see them kind of explore that slightly less single-minded approach. And it's not a bad approach when it is PaperX. I can't even doubt it that much. But look at the string of rounds now. Nearly 5 in a row here. Potter. Whatever it was secure. It's completely changed the mentality and the read into this game, and it puts the pressure back on PaperX. 5 is respectable. But you want to be seeing a little bit more out of them here. See if they can post up a couple more rounds, give them some safety on that side switch. See what they're trying to set up towards here. PaperX 4 towards short though. There's a ton of damage. They're walking into Boostio sets up here. ไม่ชิบหายไม่ตาย How's he still standing? He's still fighting! JiNG! I can't believe it! Walks across the map, somehow breathing. Chocomo dives in head first. And Demon 1 in a similar spot. This time he's going to be handled by Divide's utility. And this is that bloody battle we were waiting on. The explosive pressure that PaperX needed has finally landed true. Com now in a ได้ใช่ไหม 1v3. ได้ใช่ไหม Jesus, that's too close. I mean, Divide tagged up down to 48. Gonna get an opportunity here to play a rifle out. The safety net here for A side. Still goes down. ยากเลย Just Dufflo down to 70 HP. Eyes trained on heaven. He shouldn't have play into this. I think he knows he's really running low on chances here. Let's wait for an exit maybe. Yeah. Hello and goodbye. Gonna take away Mind Freak. Swaps out one on the site, but again time. Oh, Divide's having none of it. None of that here today, and Mike, the
absolute wherewithal of this team. Paper X just flew through that site. I mean, Boostio, it takes him a couple of seconds to actually pop the second. เฮ้ยอย่าบอกนะสกอร์เดิม8-4อ่ะเราไปโดนบุกอ่ะ That's the issue. ไม่เอานะ JiNG has a little bit of room to work with, and he's able to get. I mean, that is just. จริงเวลาสุดท้ายพอดีเลย Yeah, I was going to say a disgusting spray with the stinger, but it gets the job done. In one of the most Paper X rounds I think we've seen so far เชี่ย today. ง่วงๆแล้วว่ะ It was starting to get a little nervy, right, when you looked at the run-arounds coming in, but back in we go. Even one played in a little off the spam of comp, and wait. โอ้ยเปิดจริงจังไหนวะ Taking away JiNG. มันน้ำตีมือไม่ขึ้นเลยอ่ะกดดันตัวเอง And no opportunity for a trade. Of course, Something denied. Well, thought about it. พี่ดีมอนไม่เคยแพ้แล้วถ้าได้รอเป้าอ่ะ Something given. A second shot here. Some time and space in middle. แข่งจะ8 โมงถ้า5 แมปแบบ8ถ้า3 แมปหรือไม่ก็3-1ก็อาจจะ เชียร์8 โมงเลยเหรอ my god To regroup. ไม่ได้ Still curious towards ไม่ได้ Just keep in mind how deep Aegis sitting on all of this map as well. They're entertaining no early frags here. No one's playing up by tree. No one's ถ้าวินนี่แพ้ก็นอนอ่ะ on the A side. They're sitting จริงพี่ไปยิงหัว super deep here. Gonna make Paper X เห็น work ด้ for วย their dinner. They've got plenty of ults, so Ethan spotted. closing in a little. They're looking for chances here, Paper X, and there's just being nothing offered. 30 seconds left. Divide at the jump off point now. ทุกทีมเจอเฟเบรกเล่นลึกหมดเลย Utility still there. Guy. That's not ideal. Actually, a bit of an issue. Neron catching up to him, but what's the ถ้า sign วิน go? นี่เป็นประเด็น Not taking the bait, showing discipline. Well, until then, the flash almost perfect. Divide could have been in danger. 13 seconds now. They're in trouble. Spikes left loose, and EG play ไม่ a เป็นไรแบบตำรวจ patient ตำรวจ round. ตำรวจชิว And the protocol is Lord White, so two. robust from EG. Constantly Ethan jump spotting here. The alarm bot takes contact. They set up for this flash over from spawn to put Boostio in a position to punish Jorgma. Beautiful opener. โหสกิลไว้คมสัตว์อะพี่บัวกลับมาแล้ววะ Mid round not really suiting Paper X. They're conceding 2 kills. Don't really get an opportunity to pin down any sort of engagement across the map. EG mitigating risk really effectively there. And look at the pressure. Knife catching Boostio it's a can make this copy. very difficult to hold. They have to respect what's coming their way. And JiNG disrespecting all the utility, all the presence. Something on the follow-up and the site may be theirs. One stands in their way. Oh Oi. my god! Inhuman reaction from something. And this guy is fired up. Back up to 4. Paper X hold the numbers. Com hot on their What the heels fuck? though. He ain't a million miles away from this. This becomes difficult now. เฮียเกือบตื่น Jorgmo and Com facing down Neron and Army. Trying to toy with them, see if they can spot them. He got tagged. He's been forced away. Jorgmo dives in. Oh my god, the trade. Yeah, Look at the no, HP. that's Mindfreak is on 29. This is scary. But Com is not being given many more chances. oh my god สวยนะไว้ที่กล้าเล่นไม่หนีสู้เลยครับ Gorgeous timing from him. I'll be on That average. got down to the wire. What a ridiculous exchange. 7-5 on the half though, Lauren. This is a great game we're seeing here. Paper X doing everything they need, just about securing the last couple of rounds, digging so deep. Disgusting from